Уе изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Зӕрдӕвӕрӕны мӕй дыууын ӕртыккӕгӕм бон кӕронмӕ акъул, фӕлӕ цард афтӕ тындзы размӕ ӕмӕ афӕдз алы бон дӕр хабӕрттӕй хъӕздыг вӕййы. Ӕмӕ сӕ ма рхъуыды кӕнӕм, уымӕн уӕвӕн нӕй. Хорз изӕртӕ уыл кӕнӕд. Йӕ рӕстӕгыл уӕ сахат сахаты мӕрдӕг хонӕм мах нӕ экрантӕм. Ӕмӕ уал райдайдзыстӕм Уӕрӕсейы тӕхджыты къорд «Русские витязи» Малайзийы цӕрджыты дисы куыд бафтыдтой, уымӕй. Ахӕм фадат сын фӕцис, ацы бӕстӕйы цы равдыст цӕуы Лима 2025, зӕгъгӕ, уым. Сӕ арӕхстдзинӕдтӕ ӕвдыстой хӕдтӕхджытӕ Су-35 С-тыл. Уыдон сты тӕккӕ размӕдзыддӕрты хсӕн. Тӕхджытӕ уӕлдӕф архайдтой куыд къорды уӕвгӕйӕ, афтӕ хицӕнтӕй дӕр. Цы фигурӕтӕ равдыстой, уыдонмӕ та иннӕ бӕстӕты минӕвӕрттӕ сӕ ныфс дӕр нӕ бахастой. Ахӕм равдыстытӕ уӕрӕсейаг техникӕйӕн пайда сты, фӕфылдӕр вӕййы се лхӕнджыты бӕрц. Уый та ахады бӕстӕйы экономикӕйыл, фӕлӕ мидварныл чи фӕзыны, уый тыххӕй дӕр ӕнӕзӕгъгӕ нӕй. Мӕскуыйы байгом ӕппӕтдунеон фестиваль «Интермузей». Архайынц дзы нӕ бӕстӕйы алы регионты минӕвӕрттӕ, стӕй фӕсарӕнтӕй уазджытӕ. Ӕдӕппӕтӕй сты 4500 адӕймаджы. Фестивалы программӕ хъӕздыг у равдыстытӕ, лекцитӕ, презентацитӕ, зонадон конференцитӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕм мадзӕлттӕй. Уӕрӕсейы культурӕйы министр Ольга Любимова куыд загъта, афтӕмӕй музейты кусджытӕн фадат ис куыд се нтыстытӕ, афтӕ сӕ проблемӕтыл дӕр аныхас кӕнынӕн. Уӕдӕ кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинадӕн дӕр исты куыннӕ райсдзысты. Уӕвгӕ, музейтӕ зынгӕ бынат кӕй ахсынц адӕмы царды, уый сусӕггаг нӕу. Зӕгъӕм, Мӕскуыйы цӕрджытӕн сӕ 43% сӕ уӕгъд рӕстӕг ӕрвитынц музейты. Мӕскуыйы гӕнӕнтӕ ӕмӕ фадӕттӕ иннӕ рӕтты дӕр куы аид, Людӕ, уӕд нӕ ничи зӕгъид. Цӕй, Юра, ралӕудзысты фӕлладуадзӕн бонтӕ ӕмӕ нӕхимӕ чи ис, уыцы музейтӕ бабӕрӕг кӕн. Дӕ хъуыды мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ацы аз сентябры сӕ тыхы бацӕудзысты федералон домӕнтӕм ивддзинӕдтӕ, хауынц фӕсивӕды куыстӕй ифтонг кӕныны закъонмӕ. Ныр 14 азӕй 18 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдонӕн сӕ бон кусын уыдзӕн фӕлладуадзӕн бонты, ома сабат ӕмӕ хуыцаубоны, стӕй бӕрӕгбӕтты дӕр. Скъоладзаутӕн сӕ бон фӕллой кӕнын уыдзӕн адӕмы куыстӕй ифтонггӕнӕн службӕйы реестры бындурыл. Закъонмӕ гӕсгӕ раздӕр 14-аздзыд сывӕллӕттӕн кусыны бар уыд ӕрмӕст сфӕлдыстадон дӕсныйӕдтимӕ баст бынӕтты. Ацы сӕрд ма уырыссаг скъоладзаутӕ ацӕрдзысты зӕронд закъонмӕ гӕсгӕ, куыд загътам, афтӕмӕй ног домӕн йӕ тыхы бацӕудзӕн сентябры. Хӕстӕгдӕр ӕртӕ мӕйы та уал 1500 скъоладзауӕн сӕ бон уыдзӕн рӕстӕгмӕ куыст ссарын. Уыцы фадат сын фӕзындзӕн адӕмы куыстӕй ифтонггӕнӕг республикон службӕйы фӕрцы. Каникулты рӕстӕг сӕхи куыстыл ирхӕфсдзысты 14 азӕй 18 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕ. Химызд райсыныл архайдзысты канд Дзӕуджыхъӕуы нӕ, фӕлӕ ма районты цӕрӕг фӕсивӕд дӕр. Республикон службӕимӕ ма ацы хъуыддагӕн дзуапдӕттӕг сты скъолатӕ. Дзырдӕн зӕгъӕм, фарон нӕ ахуырдзаутӕй куысты бынӕттӕй сифтонг кодтой мин адӕймагӕй фылдӕры. Ӕмткӕй та куыст агуырдтой 15 мин сывӕллоны. Ӕрфарсты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ сӕ фӕндыд, цӕмӕй сӕмӕй мызд уа дыууын ӕртын мин сомы. Арӕхдӕр скъоладзаутӕ ныллӕууынц официанттӕй, уӕйгӕнджытӕй ӕмӕ курьертӕй. Ацы сӕрд ирыстойнаг скъоладзаутӕн цы уавӕртӕ сараздзысты, ууыл ныхас кӕнӕм адӕмы куыстӕй ифтонггӕнӕг Дзӕуджыхъӕуккаг центры хайады сӕргълӕууӕг Гуджаты Людмилӕимӕ. Афтӕ ма хистӕр кары адӕмӕн куыстӕй цы зӕрдӕ вӕрынц ӕмӕ фӕллой кӕныны уӕгъд бынӕттӕ цӕмӕй аразгӕ вӕййынц, ууыл та дзурдзыстӕм адӕмӕн адӕмы куыстӕй ифтонггӕнӕг республикон комитеты хайады сӕргълӕууӕг Къаболаты Ларисӕимӕ. Нӕхицӕн фӕхӕстӕгдӕр кӕнӕм. Уый хорз. Людмила ӕвӕццӕгӕн, фарст уымӕ ратдзыстӕм, уымӕ сывӕллӕттыл ныхас райдыдтам. Ер алы аз дӕр скъоладзаутӕн цал бынаты уыдзӕни бакусынмӕ, уый кӕмӕй аразгӕ вӕййы, стӕй алы аз уыцы номхыгъд куыд сырӕзы? Ер нӕ сывӕллӕттыл куы дзурӕм, уӕд мӕ фӕнды, цӕмӕй дзурӕм афтид сӕрдыгон куыстыл нӕ, фӕлӕ нӕ ӕнӕхъӕн аз мах архайӕм ууыл, цӕмӕй сывӕллӕттӕ кусой ӕрмӕстдӕр сӕ. Сӕ урочыты фӕстӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ уымӕн дӕр ис бардзырд, сывӕллӕттӕн сӕ бон у кусын урочыты фӕстӕ, фӕлӕ дыууӕ сахаты ӕрдӕгӕй фылдӕр нӕ. Ӕмӕ алы аз дӕр, алы азы райдайӕн дӕр мах бацархайӕм ууыл, цӕмӕй нын фӕрӕзтӕ уа сывӕллӕттӕн мызд фидынӕн. Ӕппӕты фыццагдӕр нын баххуыс кӕны местный администраци, муниципалон администраци, цӕмӕй мыздӕн ӕхца рафӕрӕз кӕна скъолатӕн. Алы аз дӕр республикӕйы кой кӕнӕм, уӕд нын алы районы тимӕ ӕмӕ горӕт иумӕ раттынц ӕртӕ милуаны онг. Фылдӕр вӕййы горӕтӕн. Ацы аз нын радтой милуанӕй гыццыл фылдӕр ӕхцайы фӕрӕз. Ӕмӕ уыцы ӕхцатӕ байуарынц скъолатыл. Кӕцы скъолатӕм мах азы райдиан арвитӕм фехъусын кӕнӕм скъолайы директортӕн, ацы программӕ нӕм кӕй ис сывӕллӕттӕн цыппӕрдӕсӕй 18 аздзыдмӕ, ӕмӕ цӕмӕй сывӕллӕтты бафӕрсой сӕ ныййарджытӕ сын бафӕрсой, кӕй фӕнды кусын, уыдон. Людмила, ӕхцайы бӕрцы кой скодтай, ӕмӕ афтӕ зӕгъыс, ӕртӕ милуаны онг уын раттынц, ацы аз та милуаны ӕрдӕг. Горӕтӕн. Ӕртӕ милуаны республикӕйӕн, горӕтӕн, горӕт фылдӕр, уымӕн ӕмӕ горӕты сывӕллӕттӕ дӕр вӕййынц фылдӕр, чем районтӕй. Районтӕй мэр горӕтӕн радтой ӕмӕ уыцы ӕхца ис скъолаты абон. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ нӕм Скъолатӕй уӕлдай ма нӕ тынг фӕнды, цӕмӕй куыстдӕттӕгтӕ нӕм фылдӕр уа, уый. Уымӕн ӕмӕ куыстдӕттӕгтӕ скъолаты ӕрмӕстдӕр сӕхи сывӕллӕтты исынц, чи сӕм ахуыр кӕны, уыдон. Фӕлӕ нӕм цӕуы тынг бирӕ сывӕллӕттӕ, стӕй сӕ ныййарджыты, кӕцыты фӕнды кусын, фӕлӕ скъолайы уыцы скъола нӕ равзӕрста мах программӕйы архайын. Ӕмӕ нӕм уыдонмӕ нӕ вӕййы куыст раттӕгтӕ. Ӕмӕ уый у нӕ фарстатӕй иу зындӕр куыстдӕттӕгтӕм дӕр мах дзурӕм, ӕмбарын сын кӕнӕм, мӕнмӕ ма мах сывӕллӕттӕн уыдонӕй уӕлдай фидӕм материалон ӕххуыс сын кӕнӕм, уый мах программӕмӕ гӕсгӕ. Ер нын дыууӕ азы фӕфылдӕр и, иннӕ азты уыди дыууӕ минӕй гыццыл фылдӕр, ныр та сын фидӕм 4000 фӕндзай фӕндзай сомы ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ цал боны бакусой, уӕлдай нӕ ӕртӕ боны бакусой, мӕй бакусой, мах сын фидӕм дӕс боны бакусой 4000 фӕндзай сомы. Материалон ӕххуыс. Уый нӕ ивы. Нау та сӕ мызд цас рауайы? Сӕ мызд та уайы цал боны бакусой, цал сахаты бакусой, уымӕ гӕсгӕ. Рӕстӕмбис нымадӕй? Мротӕй сын цӕуы, урсагауӕй зӕгъдзынӕн, мротмӕ гӕсгӕ къаддӕр сын мротӕй хъуамӕ ма фидой. Ӕмӕ сын рауайы дыгай минтӕ дӕр, фӕндзгай минтӕ дӕр, хсӕзгай минтӕ дӕр. Куы дзурӕм ӕмӕ нӕм скъолатӕй уӕлдай ӕндӕр куыстдӕттӕг куы уа, йе рдӕнцӕг ӕрхӕссынӕн Кировы районӕй ис организаци Дегуста, ӕмӕ сӕм фарон куыстой сывӕллӕттӕ ӕмӕ сын бафыста мызд мызд мрот 20 минӕй сын фылдӕр бафыстой, ӕнӕхъӕн мӕй фӕкуыстой сӕм ӕмӕ ахӕм куыстытӕ сывӕллӕттӕн дӕр сӕхицӕн дӕр хуыздӕр у. Цас фылдӕр райсой. Экраныл дӕр, ӕвӕццӕгӕн, дегустӕйы кусджытӕ сты. Ӕвӕццӕгӕн, тынг разӕнгардӕй кусынц, фӕлӕ Людмила, куыст чи дӕтты, уыдоны кой скодтай ӕмӕ мӕ базонын фӕнды. Цас разӕнгардӕй кӕсынц уымӕ, цӕмӕй сӕм сывӕллӕттӕ кусынмӕ ӕрбацӕуой, уый тыххӕй аразгӕ хъуыддаг у ӕви сӕхӕдӕг дӕр бацин кӕнынц, куыд у? Сӕхӕдӕг дӕр бацин кӕнынц, фӕлӕ сывӕллоны бӕрны бацӕуын дӕр ӕнцон нӕу. Сывӕллонӕн хъуамӕ сцӕттӕ кӕной сӕ бынат. Уымӕн ӕмӕ уый у сывӕллон, нӕй йын изӕрӕй кусӕн, нӕй йын бонырдӕгӕй фылдӕр кусӕн ӕмӕ ахӕм хъуыддӕгтӕ дзы вӕййы, ӕмӕ стӕй алы ран дӕр кусӕн нӕй, хъуамӕ куыст уа ӕнцон, уӕззау цыдӕртӕ ма хӕссой ӕмӕ куыд загътон, фаг нын нӕ кӕнынц куыст чи радта нӕ сывӕллӕттӕн. Сывӕллӕттӕ сты фылдӕр куыст чи агуры абоны бон дӕр. Каникултӕ нӕма, сӕ фӕлладуадзӕны бонтӕ нӕма байдайынц, афтӕмӕй нӕм цӕуынц ныййарджытӕ дӕр, сывӕллӕттӕ дӕр сӕхи сӕхӕдӕг. Уал сӕ абоны бон фыссӕм нӕхимӕ, куыддӕр нӕм куыст фӕзыны, афтӕ семӕ бадзурӕм сӕм, баныхас кӕнӕм, ӕмӕ сӕ кӕд ахӕм куыст фӕнды, уӕд сӕ арвитӕм. Куыстдӕттӕджы дӕр хорз кусӕг хъӕуы, нӕ? Ды цы хӕйттӕ радзырдтай, уымӕ сывӕллонӕн бирӕ кусӕн нӕй, афтӕ дарддӕр уый алы куыстдӕттӕджы зӕрдӕмӕ дӕр нӕ фӕцӕудзӕни. Ныртӕккӕ Ларисӕмӕ рахизӕм, Людмила фӕстӕмӕ та раздӕхдзыстӕм нӕ ныхасмӕ. Зонӕм ӕй, ӕмӕ республикон комитет ныртӕккӕ аразы ӕрфарст, куыст чи дӕтты, уыдоны хсӕн. Сӕ мидӕг и уыцы ӕрфарстӕн йӕ мидис ӕмӕ цы ратдзӕн, цӕмӕ йӕ сарӕзтат? Людмила, раст зӕгъыс, ӕртӕккӕ нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр цӕуы, уырыссагау зӕгъон, всероссийский опрос работодателей в перспективной кадровой потребности. Уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ алы республикӕйӕн дӕр йӕ квотӕйы мидӕг куыстдӕттӕгтӕ чи сты, уыдон ацӕуой ӕрфарст. Уыцы ӕрфарст хъуамӕ равдисой цал ӕмӕ цавӕр кусджытӕ сӕ хъӕуы. Афтӕ мӕнӕ куы ркӕсӕм куысты базармӕ, уӕд ӕвӕццӕгӕн алчидӕр ӕртӕккӕ зоны ӕмӕ куыстдӕттӕгтӕн нӕ фаг кӕны ахӕм специалисттӕ, ахӕм зонындзинӕдтимӕ, кӕцы ӕртӕккӕ производствотӕ тынгдӕр ахсджиагдӕрӕй курынц куыстдӕттӕгтӕ ахӕмтӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ахӕм поручени радта, ӕмӕ алы регионӕн дӕр, алы республикӕйӕн дӕр ис йӕхи квота. Махӕн нӕ республикӕйӕн радтой 10 ӕмӕ рдӕг куыстдӕттӕгтӕ, кӕцытӕ хъуамӕ ацӕуой ӕрфарст. Уымӕ гӕсгӕ федералон центры сараздзысты паддзахады хардзӕй цы ахуыргӕнон уӕллаг скъолаты, нӕ скъолаты рауагъдонтӕ уӕллаг скъолатӕм уӕлдӕр скъолатӕм цӕй тыххӕй бацӕуой, уый тыххӕй квота. Ӕмӕ ацы ран мӕнӕ мах тынг ахсджиагӕй курӕм куыстдӕттӕгтӕ ӕмӕ сӕ ӕрфарсты бацархайой ӕмӕ равдисой, цал кусӕджы сӕ хъӕуы. Уый тыххӕй ма уый бар ратдзӕн нӕ сывӕллӕттӕн райсом паддзахады хардзӕй сахуыр кӕнын. Уымӕй фӕстӕмӕ та уый ацы ӕрфарст у 2032 азмӕ. Ӕмӕ уый ратдзӕн сомбоны фидӕны нӕ экономикӕ цӕмӕй фӕхуыздӕр уа ӕмӕ нӕ куыстдӕттӕгтӕн сӕ специалистты зонындзинӕдтӕ фӕуӕлдӕр уой, ахӕм разӕнгард. Лариса, ӕрфарсты кой скодтай, ӕмӕ куыстдӕттӕг йӕхимӕ кусынмӕ искӕй куы иса, уӕд ӕвӕццӕгӕн фӕхъӕуы цавӕрдӕр домӕнтӕ бацагурын. Мӕн хъӕуы ахӕм мӕ ахӕм кусӕг, зӕгъгӕ. Цавӕр домӕнтӕ ӕрвӕрынц фыццаджыдӕр ӕмӕ уыцы домӕнтӕн уӕ бон дзуапп раттын вӕййы кусӕджы номӕй? Ӕртӕккӕйы рӕстӕджы, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мӕнӕ куыд загътон, афтӕ производствотӕ агурынц ног зонындзинӕдтӕ. Афтид мӕнӕ компьютер зонындзинад, уый, ӕвӕццӕгӕн, ныртӕккӕ алчидӕр ӕй зоны, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдӕр цыдӕртӕ. Ӕмӕ махмӕ ис ахӕм мӕнӕ профобучение кӕй хонӕм уырыссагауӕй та йӕ зӕгъон, уырыссагау. Мах арвитӕм нӕ ӕгуыст адӕмы курсытӕм, да, о, ӕмӕ сахуыр кӕнынц, ӕмӕ сын уӕд ис фылдӕр мадзӕлттӕ куыстмӕ бацӕуын. Куы зӕгъӕм, уӕд ивгъуыд азы мах махмӕ ӕрбацыди 8000 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонӕн сӕ Се рдӕг ӕрцыдысты ӕгуыст адӕмыл нымад. 2000 ӕмӕ рдӕг та бакодтам куыстдӕттӕгтӕм ног куыстбынӕттӕ сын ӕрцӕттӕ кодтой ӕмӕ кусынц. Кусынц, бирӕтӕ дзы ацыдысты курсытӕ ӕмӕ сӕ зонындзинӕдтӕ фӕуӕлдӕр, фӕуӕрӕхдӕр кодтой. Афтӕ. Йе афтӕ зӕгъыс, Лариса, ӕмӕ цы ӕрфарст аразут, нӕ уымӕй кӕнгӕ уыдзӕни, цал бюджетон бынаты ратдзысты институтты, уӕлдӕр скъолаты еуый. Ӕмӕ куыд архайынц йе ркуыстдӕттӕг организациты разамонджытӕ уӕ ӕрфарсты, цы дзы сбӕрӕг и абоны онг? Уӕ бон цавӕр хатдзӕгтӕ скӕнын у нырма уал? Абоны онг махмӕ, куыд загътон, афтӕ мин ӕмӕ рдӕгӕй ацыдысты хсӕз сӕдӕйӕ уӕлдӕр куыстдӕттӕгтӕ ацы ӕрфарст. Фӕлӕ йӕхӕдӕг ӕрфарст цӕуы 1 апреля 15 июньмӕ. Мӕ нырма йӕ ӕмӕ гыццыл фӕстӕдӕр федералон центры платформӕйыл конд у ацы ӕрфарст. Мӕнӕн федералон центр ӕркуыд у нӕ хъуыддаг, уый нын равдисдзысты ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ куыд бацархайой ӕртӕккӕ куыстдӕттӕгтӕ ацы опросы, уымӕ гӕсгӕ нын ратдзысты квотӕтӕ нӕ сывӕллӕттӕн. Ма уый барвӕндонӕй кӕнынц куыстдӕтджытӕ уыцы ӕрфарст? О, уый барвӕнд махӕн ахӕм бартӕ нӕй, ӕмӕ мӕнӕ куыстдӕттӕгӕн зӕгъӕм, мӕнӕ фӕнды дӕ, нӕ фӕнды дӕ, уӕддӕр ӕй скӕ. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ алы Ирыстоны цӕрӕг дӕр ӕй хъуамӕ бамбара, уый у фыццаджыдӕр нӕ сывӕллӕттӕн ахуыргӕныны бар, стӕй ма нӕ экономикӕ, куыд ӕй загътон, афтӕ фӕхуыздӕр уа, йӕ уавӕр фӕуӕлдӕр уа, уый тыххӕй. Стӕй ма уый тыххӕй дӕр ма куыстуӕтты хорз чи кусы, ахӕм кусджытӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ гыццыли алы къабаз дӕр хъӕрзгӕ кӕнынц, хорз специалисттӕ нӕй, зӕгъгӕ. Ӕмӕ абон бакусын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, ууыл, цӕмӕй райсом дӕр организацийы хорз ахуыргонд специалист уа, уый тыххӕй дӕр. Иумӕ дыууӕ хатты нӕ дзырдтой уый тыххӕй. Зӕгъӕм, паддзахадон аграрон университеты дӕр цы фарстайы куыст чи фӕдӕтты, уыдонимӕ сын сӕ бастдзинад бынтон хорз нӕу, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уӕлдӕр скъола каст чи фӕвӕййы, уый ӕгуыстӕй баззайы. Кӕнӕ та дзы иннӕрдӕм дӕр рауайы, иуӕй хатт уӕлдӕр скъола каст фӕвӕййы, фӕлӕ бынтондӕр фӕндагыл ацӕуы цӕмӕдӕр гӕсгӕ куыстдӕттӕг ӕм куы ӕнхъӕлмӕ кӕса, уӕддӕр. О, уый дӕр арӕх вӕййы. Кӕнӕ та республикӕйы дӕр ацӕуы бынтон ӕндӕр ранмӕ. Уый дӕр дзы вӕййы. Людмилӕйы мӕ фӕнды бафӕрсын. Ӕмӕ Людмила чысыл раздӕр афтӕ загътам, зӕгъгӕ, сывӕллӕттӕ арӕхдӕр фӕкусынц официанттӕ, курьертӕ. Уымӕй уӕлдай ма цавӕр дӕсныйӕдтӕ у хистӕртӕн сӕ бон сывӕллӕтты размӕ рахӕссын? Дегусты дӕр бамбӕрстам уӕртӕ фӕткъуыты ӕмӕ цӕмӕдӕрты. Хъӕуккаг скъолатӕн ӕнцондӕр у цыдӕр хъӕуккаг куыстытӕ дӕр вӕййы. Фӕлӕ Иргорӕты кой куы кӕнӕм, уӕд сывӕллӕттӕ кусынц скъолаты, сӕхи скъолайы ӕмӕ библиотечный фонды, цӕмӕй чингуытӕ, чингуытӕ азы кӕрон сдзӕбӕх кӕной ӕмӕ уый дӕр ӕвзӕр нӕу, йе та партӕтӕ дӕр. Адавын тӕригъӕд нӕу. Кӕсгӕ куы кӕниккой нӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ-иу сӕ фӕстӕмӕ куы рбахӕссиккой, уӕд уый дӕр ӕвзӕр нӕу. Фӕлӕ цы чингуытӕ ахуыр кӕнынц, уыдон сӕхӕдӕг уый фӕстӕ куы сдзӕбӕх кӕнынц, уӕд сӕ дарддӕр дӕр тынгдӕр хъахъхъӕнынц. Афтӕ сӕ партӕты дӕр кӕм бадынц, кӕмдӕр скӕнынц, бацалцӕг сӕ кӕнынц сӕрды каникулты дӕр. Ӕмӕ цӕуыл бафыдӕбон кӕна сывӕллон, уый тынгдӕр, тынгдӕр хъахъхъӕны. Ӕмӕ скъолаты та сын уымӕй хорз у, ӕмӕ сӕм сӕ ахуыргӕнӕг кӕсы. Стӕй сӕ сывӕллӕттӕ дӕр сӕхӕдӕг уарзынц кусын иумӕ, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕйы рӕстӕджы сӕ уроктӕ куы фӕвӕййынц, уӕд рӕвдз сывӕллӕттӕ тӕхынц чи репетитормӕ, чи спортивон секцимӕ, кӕрӕдзийы скъолайы уынгӕ дӕр нал кӕнынц. Фӕлӕ иумӕ куы фӕкусынц, уӕд ахуыргӕнджытӕ кӕдӕй-уӕдӕй кӕрӕдзиимӕ аныхас кодтой, стӕй ӕндӕр цӕстӕй кӕрӕдзимӕ дӕр бакӕсынц. Чидӕр цыдӕр куыстыл нӕ фервӕссы, кӕмӕдӕр чидӕр куыстмӕ рӕвдздӕр арӕхстджын у, ӕмӕ дзы ахӕм миниуджытӕ дӕр вӕййы. Ӕз цы рхъуыды кодтон, уый зонут, чызджытӕ ӕмӕ Юра, зӕгъӕм, мах скъолайы куы ахуыр кодтам, Уӕд иу мах скъолайы куы куыстам, мӕнӕ дзы гыццыл цӕхӕрадон уыди, мӕ иумӕ зылдыстӕм, уымӕн мах ӕхца нӕ истам. Фӕлӕ йын бафыстой, мӕнӕ нӕм совхоз уыди, мӕ иуырдӕм рувынмӕ дӕр цыдыстӕм, фӕстӕ халсартӕ ӕмбырд кӕнынмӕ. Иум-иу нын бафыстой, скъолайы та нӕ. Ай ног цавӕрдӕр домӕн у, скъолайы кусгӕ хъуамӕ фидгӕ бакӕной, уый? О, скъола нын скъолаимӕ барвӕндон куы барвӕндонӕй куы кусой, уӕд о. Ис ахӕм скъолатӕ, кӕцытӕ кӕцытимӕ алы аз дӕр бакӕнӕм бакӕнӕм бадзырд бадзырд чемӕ бакӕнӕм. Стыр бузныг зӕгъын ӕртындӕсӕм скъола, фӕндзӕм гимнази. Фӕндзӕм гимнази та фарон дӕр сӕ сывӕллӕтты скодтой алы аз дӕр ныр скъолайы алы уӕгъд рӕстӕджы дӕр дзы вӕййы лагерьтӕ. Ӕмӕ хистӕр скъоладзаутӕ вӕййынц пионервожатыйтӕ мӕнӕ сӕ мах заманы куыд кодтам, кӕсынц гыццыл сывӕллӕттӕм ӕмӕ семӕ хъазынц. Уый дӕр хорз вӕййы, уымӕй, уымӕн ӕмӕ иуӕй-иу сывӕллӕтты фӕфӕнды ӕз дӕр ахуыргӕнӕг уыдзынӕн. Йе та ис сывӕллӕттӕ, кӕцытӕ ахуыргӕнӕджы куыст не мбарынц. Фӕлӕ сӕхӕдӕг куы акусынц гыццыл, гыццыл куы акусынц сывӕллӕттимӕ, уӕд ӕй бамбарынц, бынтон ӕнцон кӕй нӕу сывӕллӕттимӕ кусын. Стӕй ахуыргӕнӕгӕн дӕр ӕнцондӕр ӕнцондӕр куыд кӕной, афтӕ уый дӕр хорз хъуыды у ӕмӕ скъолайы феххуыс кӕнынц кӕстӕртӕм кӕсынмӕ. Людмила, куысты бынӕттӕй искӕцытӕ уӕгъд баззайынц, стӕй кӕд баззайынц, уӕд цӕмӕ гӕсгӕ? Куысты бынӕттӕ фаг нын нӕ кӕнынц сывӕллӕттӕн. Сывӕллӕттӕ фылдӕр агурынц куыст. Мӕнӕ ӕнӕрвӕссонты кой скодтай ӕмӕ зӕгъдзы разынмӕ. Фӕзӕгъынц, ныртӕккӕ нал зонынц сывӕллӕттӕ ӕфснайын, уымӕн ӕмӕ цъылынтӕ, цыдӕртӕ сӕ вӕййы афтӕ. Чи цъиры, уый робот, зӕгъгӕ, мӕ йӕхи ауадзы, йӕхӕдӕг Мӕ ахуыргӕнджытӕ фӕзӕгъынц, ӕппындӕр нӕ сывӕллӕттӕ ма мӕнӕ ам фенынц цыдӕр, бафснайынц скъолайы куы уа фӕззӕг, уӕд кӕрт дӕр бафснайынц, мит дӕр ӕфснайынц. Уымӕн ӕмӕ нӕ программӕ у ӕнӕхъӕн азы программӕ, афтид сӕрды нӕ. Сӕрдӕй зымӕгӕй. Цы фарст радтай ды Людмилӕмӕ, уый цы фарст мын фӕнды Ларисӕмӕ дӕр раттын, уымӕн ӕмӕ сымах комитеты дӕр ӕнӕмӕнг вӕййы номхыгъд, цавӕрдӕр ваканситӕ фӕдӕттут адӕмӕн. Баззайы дзы уӕгъд бынӕттӕ, мӕнӕ ацы куыст никӕй бахъуыди, зӕгъгӕ, уыдон цавӕр вӕййынц? Уӕгъд бынӕттӕ баззайы. Уый тыххӕй ма мӕнӕ йӕм куы ркӕсӕм, уӕд здравоохранение чи у, Уымӕ гӕсгӕ махмӕ ис бирӕ ваканситӕ, бирӕ куыст, куыстбынӕттӕ ӕмӕ уыдон уыдонмӕ барвитын ӕгуыст адӕмы нӕ бон нӕу. Уый тыххӕй ма ацы професситӕ бирӕ зонындзинӕдтӕ домынц ӕмӕ ернӕ институты выпускниктӕ чи сты, уыдон ацӕуынц, куыд загътат, афтӕ арӕх ӕндӕр горӕттӕм. Стӕй сӕ ахуыры фӕстӕ уӕлдӕр ахуыр кӕнынмӕ дӕр ацӕуынц аспирантурӕмӕ, ординатурӕмӕ. Ӕмӕ ацы хайады, куыд ӕй зӕгъон раст, ам махмӕ уӕгъд бынӕттӕ баззайы. Мӕнӕ фрезеровщиктӕ ӕмӕ экскаваторщиктӕ, трактористтӕ. Уым дӕр ӕртӕккӕ куыстдӕттӕгтӕ домынц бирӕ зонындзинӕдтӕ. Ӕмӕ ахӕм специалисттӕ та сты гыццыл. Ӕмӕ сыл хъуамӕ мах бакусӕм ӕгуыст адӕмы арвитӕм ахуыр кӕнынмӕ, цӕмӕй куыстдӕттӕгтӕн сӕ домындзинӕдтӕ сыххӕст кӕнӕм, уый тыххӕй. Нӕ диссаг у, уӕдӕ нӕм ис ахӕм ахуыргӕнӕндӕттӕ ӕмӕ ахӕм специалистты кӕм уадзынц, уыдоны нӕу та фаг нӕ кӕнынц. Хъӕууон хӕдзарады фермертӕ дӕр, уыдон дӕр иумӕ хъӕрзынц. Кусджытӕ фаг нӕй. Нӕ зонын, не цы бакӕнын йӕ ацы хъуыддаджы. Ӕмӕ ма дӕуӕй афӕрсинаг уыдтӕн, Лариса, мыййаг, национ проект кадри, зӕгъгӕ, кӕй расидтысты, уымӕ сымах бар дарут? Мӕнӕ нацпроекты фӕрцы мах ивгъуыд аз дӕр арвыстам ахуыр кӕнынмӕ, куыд ӕй загътон, афтӕ нӕ ӕгуыст адӕмы мӕ сахуыр кодтой, ӕмӕ бирӕтӕ дзы куыст, куысты бынӕтты уже кусынц. Ер ацы аз дӕр хъуамӕ мах договортӕ скӕнӕм, мӕ ныртӕккӕ ууыл архайӕм ӕмӕ уыдзӕни ахӕм адӕм, кӕцытӕ бацӕудзысты сӕ куыст бынӕттӕм ахуыры фӕстӕ националон проектмӕ гӕсгӕ. Чызджытӕ, зӕгъут-ма, ахӕм гӕнӕн нӕй нӕ республикӕйы куыст чи агуры, уыдоны уӕхӕдӕг арвыстат иугӕр куы цы хуыйнынц, куыст чи агуры, уыдон кӕдӕмдӕрты лидзынц, уӕд сымахуылты алидзӕнт ӕмӕ сӕ уӕхӕдӕг арвыстат ӕндӕр регионтӕм, ӕндӕр паддзахӕдтӕм гӕнӕн ис кусынмӕ. Ис ахӕм гӕнӕнтӕ? Ахӕм мадзал нӕм бӕргӕ ис, фӕлӕ уый агуры бирӕ куыд зӕгъон, тыхтӕ республикӕйы бюджет ахӕм хцатӕ дзы нӕй. Уый тыххӕй ма йӕ кӕд ӕгуыст адӕймаг ӕрвитӕм ӕндӕр горӕтмӕ кусынмӕ, уӕд ын хъуамӕ бафидӕм йӕ йӕ фӕндаггаг, йӕ азы ӕрдӕг кӕм цӕра, уый нӕ людӕм. Ӕмӕ ӕртӕккӕйы рӕстӕджы ахӕм мадзӕлттӕ нӕй махмӕ, гӕнӕнтӕ нӕй. Цыдӕр ма бафтауинаг уыдтӕн. Науи та бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ куыд уайы, хъӕуы фылдӕр ис ӕгуыст адӕм ӕви Дзӕуджыхъӕуы? Уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕмӕ ис, кӕм сты? Хъӕуы ис фылдӕр нӕ людӕм ӕмӕ афтӕ кӕсын. Дӕр афтӕ кӕсын. Мӕ уый цӕй баст у? Хъӕуы мидӕг куыст нӕй уый у, фӕлӕ горӕты горӕтмӕ ссу ма ам кус, уӕддӕр цӕймӕ баст вӕййы уыцы хъуыддаг сымахмӕ гӕсгӕ? Хъӕутӕй дӕр цӕуынц горӕтмӕ дӕр кусынмӕ, иннӕ хъӕутӕй дӕр, фӕлӕ уӕддӕр фӕндагыл дӕр адӕймаг бафӕстиат вӕййы, уымӕн ӕмӕ йӕ зонӕм, нӕ Адӕймагмӕ йӕхимӕ машинӕ куы нӕ уа, уӕд уымӕн дӕр зындӕр у горӕтмӕ дӕр цӕуын, фӕндагыл бирӕ рӕстӕг хардз кӕны. Адӕмы ныртӕккӕ стӕй хъӕуы стыр ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Ӕмӕ гӕнӕнтӕ та алы хатт афтӕ нӕ вӕййынц, стӕй фӕхъӕуы гыццыл банхъӕлмӕ кӕсын, дӕхи равдисын куысты дӕр, цӕмӕй дын сабыргай дӕ мызд дӕр фӕфылдӕр уыдзӕн, ахӕм Абон Ирыстоны цӕрӕджы цас мызд хъӕуы, цӕмӕй сразы уа кусынмӕ? Ӕртӕккӕ Ермахмӕ цы куыст, куысты бынӕттӕ и, уыдонӕн сӕ мызд у 35 мин сомы. Нӕ республикӕйы та фидынц 65 мин сомы. Ӕмӕ уый уӕддӕр нӕ республикӕйы адӕмы бирӕ нӕ кӕсы. Людӕ куыд загъта, афтӕмӕй ӕркӕд хъӕуӕй цӕуы ӕмӕ хардз кӕны фӕндагыл, стӕй ма йӕ перерывы исты дӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕрын хъӕуы, уӕд ма дзы цас баззайдзӕн, йе хъӕуы чи цӕры, уыцы адӕймагмӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ мызд куы фӕфылдӕр кӕниккой нӕ куыстдӕттӕгтӕ, уӕд уый хуыздӕр уаид. Людӕ, иу чысыл мӕ фӕнды хъӕуккӕгты сӕрыл рахӕцын. Фӕлӕ афӕрсыл ма уӕд Ларисӕйы 65 мины кой скодтай, уыдон сты рӕстӕмбис нымадӕй, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Уымӕн мӕ ныртӕккӕ телевизормӕ кӕсджытӕ нӕм кӕсынц мӕ зӕгъынц, цы 65 мины, ӕз мӕнӕ исын 20 мины куы исин, уӕд хорз. Мӕ уӕд уыдонӕн дӕр бамбарын кӕнӕм, уый ист цӕуы рӕстӕмбис. Рӕстӕмбис. Чидӕр исы 100 сомӕй фылдӕр банчы кусджытӕ, банчы кусджытӕ уыдон исынц фылдӕр. Чидӕр та, куыд зӕгъыс, афтӕ исынц, мӕнӕ Людӕ куыд загъта, МРОТ. Ӕмӕ ерсӕ куы баиу кӕнӕм, куы ркӕсӕм, уӕд 65 мины нын дӕттынц нӕ статистикӕйы кусджытӕ. Хъӕуккӕгты сӕрыл уӕддӕр хъуамӕ рахӕцон, уымӕн ӕмӕ уӕддӕр хъӕуккаг хӕдзары зылд ӕмӕ змӕлӕнтӕ бирӕ ис ӕмӕ кӕд уый тыххӕй дӕр, уый дӕр ма иу аххосаг у. Уымӕн ӕмӕ цалынмӕ фӕндагыл цӕуа, цалынмӕ куыстытӕ горӕты бакӕна, цалынмӕ фӕстӕмӕ цӕуа, уӕдмӕ хӕдзары хъуыддӕгтӕ ӕнӕкондӕй лӕудзысты ӕмӕ сӕ кӕнӕг нӕ уыдзӕн. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр аххосаг у. Сыл бынтон сӕм ӕвзидын нӕ хъӕуы. Зивӕггӕнаг сты, сӕ мачи рахонӕг. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕуккӕгтӕ фылдӕр кусынц хӕдзары дӕр, хъӕуы йӕ зонӕм, фылдӕр куысти. Стӕй ма хъӕуккаг уӕддӕр йӕ цӕхӕрадонӕй дӕр цыдӕр бахӕссы, цы кусы, кӕм фос дарынц, кӕм цыдӕртӕ ма. Раст зӕгъут, уыдонӕн уый дӕр рӕстӕг у. Стӕй хӕринаг ӕлхӕнын куы нӕ хъӕуа, фӕлӕ йӕ бинонтӕ афтӕмӕй куы хӕсса, уӕд уый дӕр ӕвзӕр нӕу. Нӕ Юрашӕ ныхмӕ нӕ ӕппындӕр Людмила, нӕ уый ӕмбары бирӕ куыстдзӕни, хӕрдзтӕ кӕй цӕуы. Чи нӕм хъуса, уыдон афтӕ куы зӕгъой, Сӕхи ахӕм бынаты сӕвӕрдтой, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сӕ кусынмӕ цӕуын. Сӕ хъӕуты сын куы уаид куыст, алы хъӕуты дӕр сӕ фӕнды, цӕмӕй сӕхи хъӕуы алчидӕр куса, горӕтмӕ цӕуын. Афтӕ горӕтмӕ цӕуын сын зын у, уымӕн ӕмӕ сын нӕй фадат бирӕтӕн фӕндагыл лӕууын бирӕ хъӕуы, цӕмӕй афойнадыл схӕццӕ уай. Сӕрдӕй зымӕгӕй зын цӕуӕн у хъӕуы ӕмӕ афтӕ зӕгъ, сын хъӕуты куыст, куыст куы уаид раздӕр, хъӕуты дӕр уыди куыстытӕ фылдӕр абоны бонӕй. Ерма ма уӕддӕр фӕнды Ларисӕйы дӕр афӕрсын. Алы афӕдзӕй-афӕдзмӕ нын хабархӕссӕг фӕрӕзтӕ, стӕй Росстат дӕр фӕхъусын кӕны, ӕмӕ ӕгуыст адӕм кӕнынц къаддӕргӕнгӕ иу афӕдзӕй иннӕмӕ. Къаддӕргӕнгӕ цӕуынц, зӕгъгӕ. Йе зӕгъӕм, фарон ӕгуыст адӕмы бӕрц уыди, зӕгъынц, авды ӕнӕхъӕн ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм хайы проценты. Ер ацы нымӕц нӕ республикӕйӕн дынджыр у ӕви гыццыл цавӕр ахаст хъуамӕ уа ацы нымӕцмӕ махмӕ? Ирӕй куы абарӕм ӕппӕт Уӕрӕсеимӕ, уӕд мах стӕм уӕлдӕр. Хуыздӕр уымӕ. Ӕвзӕрдӕр, ӕвзӕрдӕр. Цас уӕлдӕр у ацы ӕвдисӕн, уыйбӕрц у. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ ерыстӕккӕм куы ркӕсӕм, мӕнӕ фӕстаг ӕвдисӕнтӕм, уӕд у 6 ӕмӕ 4%. Ӕмӕ уый у фарон азӕй къаддӕр, ныллӕгдӕр. Ӕмӕ мах барӕм нӕхи республикӕйы мидӕг иннӕ азтимӕ. Мӕнӕн кӕны хуыздӕр ӕмӕ хуыздӕр, къаддӕр ӕмӕ къаддӕр. Иннӕ аз та нын уыди дӕсмӕ хӕстӕг. Архайӕм, цӕмӕй нӕ ӕгуыст адӕмы нымӕц фӕкъаддӕр уа, уый тыххӕй. Фӕлӕ уыцы нымӕцтӕ сымах исут, мӕнӕ уӕм курдиатимӕ чи бацӕуа, уыцы номхыгъды бындурыл, нӕу та ӕгуыст адӕм дзӕвгар фылдӕр вӕййынц, уымӕн дӕр гӕнӕн и. Стӕй ма гӕнӕн ис мӕ кӕронбӕттӕн фарст, фӕлӕ зӕгъут ма, чызджытӕ, уӕ цӕстытыл уайы ахӕм экономикӕ кӕнӕ ахӕм паддзахад ӕмӕ ӕгуыст адӕм ӕппындӕр кӕм нӕй, Уӕвӕн ис ахӕм экономикӕйӕн сымахмӕ гӕсгӕ? Ну, куыд зонӕм, мах афтӕмӕй ахӕм бӕстӕтӕ цардыстӕм. Къорийыл ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ нӕй. Кӕддӕр у ахӕм царды ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ цардыстӕм мӕнӕ. Вот уый зӕгъ нӕ, фӕлӕ дзӕнӕт уыдаид, ӕвӕццӕгӕн. Бузныг сымахӕн абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Бузныг. Бузныг. Мах та фембӕлдзыстӕм Юра цалдӕр минут фӕстӕ. 1990 дыккӕгӕм азы Европӕйы Совет ныффидар кодта документ фӕсивӕды архайды тыххӕй муниципалон ӕмӕ регионалон зылдты. Хуымӕтӕгдӕр ӕвзагӕй дзургӕйӕ, уӕд фӕзынд ног социалон институт. Йӕ размӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты кӕстӕрты паддзахадӕн разамынд дӕттыныл ахуыр кӕнын ӕмӕ сӕ уыцы хъуыддагыл ӕфтауы ныхӕстӕ. Хицауиуӕггӕнӕг куыстуӕттӕм ӕхсӕнады ӕппӕт къӕпхӕнты минӕвӕрттӕ дӕр кӕй уадзынц, документ уый равдисыны тыххӕй ӕрцыд фидаргонд ӕмӕ афтӕ фӕзындысты фӕсивӕдон парламенттӕ. Ахсджиаг у фӕнысан кӕнын, бюджетӕй сын цавӕрдӕр хай дихгонд кӕй цыд, уый дӕр. Уӕдӕ Уӕрӕсейы та фӕсивӕдон парламент саразыныл дзурын райдыдтой 1999 азы. Цалдӕр азы йыл хъуыды кодтой ӕмӕ 2002-ӕм, 2006 азты фыццаг парламенттӕ фӕзындысты уӕ хъус ӕрдарут Мӕскуымӕ Санкт-Петербурджы нӕ, фӕлӕ Хъалмыхъ, Якути ӕмӕ Удмуртийы. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ кӕстӕртимӕ баст хъуыддӕгтӕ тынгдӕр регионты цӕрджыты фӕтыхсын кӕнынц. Хъалмыхъӕгтӕ ӕмӕ якуттӕ уый тыххӕй разындысты активондӕр. Фӕстиуӕгӕн нӕ баззадысты Цӕгат Ирыстоны ӕрыгӕттӕ дӕр. Фӕсивӕдон парламент фӕзынд 2008 азы нӕ республикӕйы уӕд хабархӕссӕг фӕрӕзтӕ фыстой. Ӕрыгӕттӕн иттӕг хорз фадат фӕзынд фӕсивӕды фарстатыл кусын ӕмӕ сӕ царды уадзынӕн, зӕгъгӕ. Ӕнӕмӕнг хъуамӕ кӕстӕрты хъӕппӕристӕ хъусын кӕной республикӕйы парламенты депутаттӕн ӕмӕ дзы аккаг аргъ кӕмӕн ис, уый царды уадзой. Кӕстӕр закъонӕвӕрджыты архайдыл ныр рацыд 17 азы. Иу ӕмбырд ивы иннӕйы ӕмӕ та мӕнӕ июны Цӕгат Ирыстоны ногӕй ацӕудзысты фӕсивӕдон парламентмӕ ӕвзӕрстытӕ. Хъӕлӕс кӕндзысты электрон хуызы. Йӕ кандидатурӕ бахӕссын йӕ бон у 35 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм ӕрыгӕттӕн. Цы хъӕуы зонын фӕсивӕдон парламентмӕ ӕвзӕрстыты тыххӕй ӕмӕ абоны онг йӕ размӕ цавӕр хӕстӕ лӕууы, ууыл йӕ рӕстӕгыл ныхас кӕнӕм нӕ студийы уазджытимӕ. Нӕ республикӕйы фӕсивӕдон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар сӕрдар хӕдивӕг Осиаты Давид ӕмӕ фӕсивӕдон парламенты цыппӕрӕм ӕмбырды уӕнг Гуыриаты Русланимӕ. Гас нӕм цӕут. Изӕр хорз. Изӕр хорз. Ской кодтам, цӕудзысты, зӕгъгӕ, ӕмӕ нӕ фӕнды базонын, цы хуызы цӕудзысты ацы азтӕ? Ошозӕй 2000 ӕртыккӕгӕм азӕй ерынмӕ сӕуынч электрон хуыз ӕвзӕрстытӕ. Ома уый диссаг нӕу, нӕ мӕн? Уый диссаг нӕу. Уыцы хабӕрттӕ бакодтой, уымӕн ӕмӕ фӕсивӕдмӕ куыд акӕсӕм, нӕ, уӕд сывӕллӕттӕ фӕсивӕд дӕр ма сӕ телефонты бадынчмӕ сын афтӕнчондӕр у. Ома, хӕдзары дӕ, горӕты дӕ уӕлдай нӕу. Дӕ бон у дӕ телефон сисай мӕ схъӕлӕс кӕнай, кӕуыл дӕ фӕнда, ууыл. Кӕй уыныс уыцы бынаты, уыцы адӕймагыл, цӕмӕй йӕ дӕхицӕн дӕр зонай. Ауыл мӕ хъӕлӕс ратдзынӕн ас адӕймагыл. Ӕмӕ мын сомбон ӕмӕ ныфсджынӕй басӕвзынӕн мӕ исты куы ракурон, уӕд мӕм уый дӕр фӕкӕсы. Ну, уый та махӕн хъуыды дӕр фехъуыстон, Давид, ӕмӕ зӕгъгӕ, мын ацы онлайн хъӕлӕс кӕныны хъуыддаг хуыздӕр уымӕй у, ӕмӕ йӕ кандидатурӕ чи бадӕтты, уый йӕхи хуыздӕр равдисы. Цавӕр потенциал кӕй хонынц, уый равдисы ӕвзӕрстыты рӕстӕг. Уый цӕгӕйдӕр афтӕ у? Ирынтӕккӕ мӕнӕ цӕмӕй дӕ кандидатурӕ бадӕттай, тыххӕй хъуамӕ лӕвӕрдтай документтӕ. Мӕ же хъуамӕ уа заявлени дӕр, мӕ видеообращени дӕр. Мӕ уыцы видеообращенийы мидӕг кандидат разуры, цы йӕ фӕнды саразын, цӕмӕ йӕ фӕнды уыцы бынатмӕ мӕ сӕ куы сбада уыцы бынаты, уӕд сӕ хъуамӕ йӕ ныхӕстӕ сыххӕст кӕна. Мӕ бавдиса республикӕйы цӕрджытӕн, цы районӕй рацыдис, уыцы цӕрджытӕн ӕмӕ уӕд йӕ ныхас сыххӕст кӕнджын. Стӕй ма хъуамӕ хъӕлӕсты дӕр ӕмбырд кӕна, уыдоныл дӕр ӕрзилын хъӕуы, О, фӕлӕ хъӕлӕстӕ тымбыл кӕнын та ашы уавӕры мидӕг уыдзӕнис тынг зын. Ну, зындӕрӕй куыд схонӕм, фӕлӕ мӕнӕ дыууын фӕнджӕм майӕ иннӕ бонӕй рацӕуджынис ахӕм фадат мӕ силкӕ уыдзӕнис сайты мидӕг. Мӕ уыцы силкӕй хъуамӕ уӕд чи дӕ взара, уыдоны дӕр хъуамӕ регистраци кӕнай. Мӕ сӕ куыннӕ скӕнай иуӕндӕсӕм июны онг, уӕд ӕртындӕсӕммӕ, фынддӕсӕм июны мидӕг уыдон дӕуӕн дӕ хъӕлӕс нӕ ратдзысты, сӕ бон не суыдзӕнис. Кандидат дӕр йӕхи хъуамӕ бафысса электронный голосовани, мӕ йӕ чи взары, уыцы адӕймаг дӕр. Руслан, дӕумӕ мӕ фӕнды рахизын. Ды дӕ цыппӕрӕм парламенты ӕмбырд, цыппӕрӕм ӕмбырды уӕнг. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дӕ цард куыд аивта, депутат куы сдӕ, уӕд цӕмӕй дын фендӕрхуызон? Бузныг дӕ фарстайӕн, фӕлӕ иу гыццыл депутаттӕ не стӕм, фӕлӕ стӕм парламенты уӕнгтӕ. Ӕз дӕр афтӕ Ахӕм статус ныл нӕй депутаты статус. Ӕз дӕр дӕ нӕма рахуыдтон депутат. Ер мӕ цард куыд раивта, хорз ӕмбӕлттӕ мӕхицӕн ссардтон уый фыццаджыдӕр. Хорз зонындзинӕдтӕ райстон уый фыццаджыдӕр. Уый тыххӕй ма кӕстӕр фӕсивӕд уырдӕм куы цӕуой, хъуамӕ фыццаджыдӕр ахуырмӕ бацӕуой. Уый тыххӕй ма политикӕ ӕмӕ службӕ, госслужбӕ, уый ууыл дӕр хъӕуы ахуыр кӕнын. Уый никӕм ницы ахуырад райсдзынӕ, афтиддӕр мӕнӕ ӕхсӕнадон змӕлдтыты. Ӕмӕ мӕ цард куыд аивта, уый ма зӕгъдзынӕн, мӕ куыст фӕивтон. Ӕвӕццӕгӕн, хорзӕрдӕм тӕккӕ кусын движение первых. Уыцы змӕлды кӕстӕртимӕ ма хи районы, горӕтгӕрон район. Афтӕ Мӕ фарст фӕбӕлвырддӕр кӕндзынӕн уӕд, Руслан. Ды ранымадтай, мӕнӕ фӕсивӕд нӕ уый дӕр цӕмӕ тырнынц, ахӕм хъуыддӕгтӕ нӕ, ома мӕ ног цыдӕртӕ базонон, мӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнон, зӕгъгӕ. Фӕлӕ иугӕр фӕсивӕдон парламенты кой кӕнӕм, уӕд дзы, ӕвӕццӕгӕн, закъонывӕрынад дӕр цыдӕр гӕнӕнтӕ ӕмӕ цыдӕр фадӕттӕ вӕййы уыцы хъуыддӕгтӕй цас фӕхъӕздыгдӕр дӕ ӕмӕ цы баци дӕ бон бакӕнын парламенты уӕвгӕйӕ? Парламенты уӕнг уӕвгӕйӕ. О. Зӕгъын, зӕгъдзынӕн афтӕ, ӕмӕ уый уанцон куыст нӕу закъоны фысмӕ, зонут ӕй уӕхӕдӕг. Фӕлӕ махӕн дзы ис нӕ хъуыдытӕ раргом кӕнын, уый фыццаджыдӕр, нӕ хистӕртӕн. Парламенты чи бады, депутаттӕ, уыдонӕн. Ӕмӕ уыдон нӕ хъуыдытӕ нӕ хъуыдытӕн уже ссарынц дӕр практикон хуызӕй сӕ куыд ис. Царды рауадзынмӕ. Царды рауадзынмӕ у. Ӕз дӕр афтӕ зӕгъдзӕн, закъӕттӕ мах нӕ ныффыстам, ӕвӕццӕгӕн. Цыдӕр поправкӕтӕ дзы уыди закъӕттӕм, иу дзы уыди фӕсивӕдон политикӕйы закъон. Уырдӕм поправкӕтӕ скодтой нӕ уӕнгтӕ. Ер мӕхӕдӕг та уыдтӕн цалдӕр ӕмбырды Тускъаты Таймуразимӕ. Уый уыди Горӕтгӕрон районы дыууӕ хатты. Ну, науи дӕр ӕмбӕлдыстӕм, фӕлӕ уым раргом кодтон мӕ цалдӕр хъуыдыйы. Мӕ уыцы хъуыдытӕ бацыдысты рекомендацитӕм правительствомӕ, парламентӕй. Ёй мӕ бон у зӕгъын. Ӕмӕ цавӕр уыдысты, стӕй фидӕны фӕзындзысты искуыд цардыл? Ӕвӕццӕгӕн, фӕзындзысты, уый тыххӕй ма мах дӕр иууыл кусдзыстӕм. Мӕ иу хъуыды уыди ууыл, ӕмӕ алы районы дӕр фӕзына фӕсивӕдон сӕ клубтӕ, зӕгъӕм, исты хӕдзӕрттӕ, хӕдзӕрттӕ, сфӕлдыстадон хӕдзӕрттӕ. Сфӕлдыстадон хӕдзӕрттӕ уыдзысты, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ сфӕлдыстадон, афтид сфӕлдыстадон хӕдзӕрттӕ не сты. Цӕмӕй фӕсивӕд кӕмдӕр ӕмбырд кӕной. Абон зӕгъӕн ис, ӕмӕ фылдӕр уый горӕты ӕмбырд ӕмӕ организацитӕ дӕр горӕты сты, алцыдӕр горӕты. Фӕлӕ районтӕм дӕр нӕхи раздахын хъӕуы ӕмӕ дзы ис спрос еуыл. Арӕх фехъусӕм, цӕгдӕр фӕндӕгтӕ дӕр Дзӕуджыхъӕуы аразынц, ног цавӕрдӕр бӕстыхӕйттӕ дӕр Дзӕуджыхъӕуы фӕзынынц, культурӕйы хӕдзӕрттӕ дӕр. Цыдӕриддӕр мӕнӕ республикӕйы, зӕгъгӕ, фӕзынди, уый куы йӕм ӕркӕсай лыстӕгдӕр, уӕд Дзӕуджыхъӕуы баззайы. Хъӕуты адӕм цыма гыццыл иу чысыл фӕсфӕд ран аззадысты афтӕ. Иу райӕм ӕз кодтон иу хъуыддаг, уӕвгӕ иумӕ дыууӕ хатты нӕ дзырдтам ацы студийы, уӕд уӕддӕр горӕтгӕрон районӕй стут, нӕ? Ӕмӕ горӕтгӕроны районы Чермены хъӕуы фӕсивӕд цал азы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц спортивон фӕзмӕ? Сымахӕн уӕ бон нӕу сахадын уыцы хъуыддагыл, цӕмӕй сӕм фӕзына аразын райдайой? Фӕсидын нӕ бон куыд нӕ у, ӕмӕ фӕсиддзыстӕм, зонӕм ӕй, Давид дӕр ӕй куыд нӕ зондзӕни, кусы. Сидгӕ у, фӕлӕ куыддӕр сахадын уӕ бон у, цӕмӕй уыцы хъуыддаг фӕцырддӕр уа? Махӕн парламентӕн ахӕм бартӕ нӕй. Фӕлӕ уӕддӕр... Фӕсидын та нӕ бон ис. Афтӕ иу гыццыл ныхас баппарын. Ну, фыццаджыдӕр нӕ районы хицауадмӕ стой фӕстӕ та мах махимӕ чи кусы, фыццаджыдӕр уый у парламенты комитеты сӕрдар Джиоты Георгий, ӕмӕ фыццаджыдӕр уымӕ фӕсидӕм. Руслан, нӕу йӕ зонӕм, ӕмӕ ды культурӕйы комитеты уӕнг дӕ, фӕлӕ уӕддӕр иугӕр фӕсивӕдон парламенты номӕй дзурыс, уӕд дӕм уый тыххӕй уыцы фарста радта. Фӕлӕ Руслан парламенты уӕнг не суыдаид ӕмӕ нӕ сын ӕвзарӕн къамис бартӕ куы нӕ радтаид ӕмӕ сын цавӕр домӕнтӕ сӕ размӕ куы нӕ рӕвӕрдтаид, уӕд ногӕй та ӕвзӕрстытӕм рахизӕм. Дӕ бон дзӕбӕх фысхофын у, Давид. Ӕмӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, абоны онг нӕ республикӕйы ӕрыгӕттӕ сӕхи цас активон ӕвдисынц мӕнӕ сӕ кандидатурӕтӕ бадӕттыны хъуыддаджы? Ирон ӕмбӕхсгӕ ницы кӕнджынӕн нӕдӕр сымахӕй, нӕдӕр фӕсивӕдӕй иуылдӕр иу республикӕйы сӕрӕммӕ дыууын цыппӕрӕм апрелӕй ерынмӕ. Абоны онг дыууын цыппӕрӕм апрелы парламент ахӕм фадат рахаста ӕмӕ райдыдтой мӕнӕ уыцы заявкӕтӕ ӕппарын мӕнӕ фӕсивӕды къамисмӕ. Фӕлӕ йӕ райдайӕны сӕдӕр иу къуыри мидӕг сабыр, сабыр, ӕнхъӕлдтон зӕгъын, неужели ашы хъӕлӕстӕ кӕмӕн саразӕм мӕ лӕг стыхстис мӕ исты хуызты ацӕуӕм уыртӕ Согумӕ дӕр Къостайы университет кӕсумӕ уым дӕр ражурӕм фӕсивӕдӕн мӕн афтӕ ахӕм парламент ис фӕсивӕды парламентмӕ уӕ хорзӕхӕй бадӕттут уӕ кандидатурӕмӕ мах дӕр бакусӕм фӕлӕ ерын та тынг бирӕ лӕг мӕ телефоны зынги компьютеры мӕ куыст нал 72 заявкӕ абоны боны онг 72 заявкӕ. Ӕмӕ джы мӕнӕ ерын бачархайдтам абоны боны онг ӕмӕ джы 42 заявкӕ уже сты сӕ кандидаттӕ. Алы хызон районӕй мӕ горӕты мидӕг дӕр алы хызон районӕй. Ерын сӕр мӕ бон у мӕ ранымайын час заявкӕ. Фӕлӕ иу чысыл ды нын сӕ нымайгӕ ракӕндзынӕ, мах та сӕ ӕвдисгӕ ракӕндзыстӕм. Уымӕн ӕмӕ нӕм ис таблицӕ, уӕ хорзӕхӕй нӕ режиссертӕй курын, цӕмӕй нын ӕй равдисой. Уый ӕнӕхъӕн республикӕйы дӕр. Сӕ курдиӕттӕ цалӕй балӕвӕрдтой ма цалӕй кандидаттӕ сты, нӕ? Мӕнӕ йӕ уынӕм. Дӕ хорзӕхӕй, Давид, уымӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн ацы бӕрӕггӕнӕнтӕ сты, нӕ? Ӕппӕты фылдӕр Дзӕуджыхъӕу. Цӕмӕ рауади афтӕ, ӕмӕ Рафы район ӕппӕтӕй къаддӕр курдиӕттӕ балӕвӕрдта? Ирын нӕ йӕ зонын, цӕмӕ рауадис, фӕлӕ уым дӕр фӕсивӕд архайы. Уымӕ ма кӕсут, мӕджы Ирын ашы царыстам таблицӕ. Фӕлӕ мӕм уӕддӕр журынч, уымӕн ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынч, уӕддӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕртынӕм майы онг сты, ӕхсӕз сахаты изӕры онг ашы О, ацы бӕрӕггӕнӕнтӕ абоны онг цавӕр сты, уый ӕвдисӕг сты. О, абоны онг, фӕлӕ нырма иу нӕхъӕн къуыри хъӕуы. Мӕджы тынг дунеуджы сты. Ирын кӕд фӕндӕд мӕ иу къуыри фӕстӕ дӕр ӕрбахонут мӕ уын сӕ бавдисынӕн час сты, тынг бирӕ сты. Фӕлӕ Дзӕуджыхъӕу та фӕсивӕд иуылдӕр фӕсивӕд ӕвӕрдыг исты мӕ сӕ фӕнды сӕхи бавдисын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ мӕнӕ кӕй уымӕй размӕ куыд загътон, дыууын цыппӕрӕм апрелӕй иу къуырийы бӕрц заявкӕтӕ мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу, Дзӕуджыхъӕуӕй дӕр дӕс уӕдис уымӕй фылдӕр нӕ. Районты кой мӕ бон нал у кӕнын. Афтӕ, фӕлӕ ерын куыд кӕсут, уыртӕ тынг аивтой бӕрӕггӕнӕнтӕ. Давид, цавӕр аргъ скӕнис, мӕнӕ чи дӕтты уыцы курдиӕттӕ, уыдон сӕ зонд уыйас кӕрды ӕмӕ ӕмбарынц ӕххӕстӕй цӕмӕ цӕуынц, цы кусын сӕ хъӕудзӕн ӕмӕ сӕм адӕм цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, зӕгъгӕ, уый. Ӕви дзы иуӕй-иутӕ мӕнӕ парламенты уӕнг дӕн, зӕгъгӕ, ахӕм ном мыл сбада, уый тыххӕй сӕхи равдисой, ома. Уый мӕ бон хӕст зӕгъын нӕу, фӕлӕ видеообращени раппарынчмӕ сӕм ӕз бакӕсынмӕ, мемӕ чи кусы, уыдон дӕр сӕм бакӕсынчмӕ. Ныфс бавӕрынч, мӕхи дӕр бауырны мӕ, мӕнӕн дӕр ныфс бавӕрынч, уыдон дӕр мӕнӕн дӕр фӕсивӕдмӕ хоммӕ, мӕнӕн дӕр ныфс сты. Мӕ мӕ бауырны. Ӕмӕ, ӕмӕ уыцы ныфс арӕх асӕтты? Уыцы ныфс Ерын дыууӕ азы размӕ мӕхуыдтӕг дӕр мӕ кандидатурӕ дӕттон. Мӕ еуӕд ӕз дӕр дӕттон ныфсытӕ, фӕлӕ нал хызтӕн, фӕлӕ уӕддӕр цы ныфсытӕ дӕттон мӕ видеообращени, уыцы ныфсытӕ абоны онг мӕ бон цы у, уый ӕххӕст кӕнын фӕсивӕдӕн, фӕлӕ мӕнӕн дӕр мӕ ныфс нал цӕлис. Ерын мӕнӕ Русланимӕ кусӕм иумӕ, иу районы кусӕм, фӕлӕ ӕз дӕр базурон йӕ куысты тыххӕй, уый дӕр мӕм ӕрбазуры. Мӕнӕ дӕнцӕг мӕ фарсмӕ бады, мӕ мӕ ныфс ма нал цӕли. Мӕ хуыцау фӕрсы, йӕ бон у мӕ ма цъӕл ма кӕн. Ма йӕ бауадзут цъӕл кӕнын. Руслан, дыууӕ азы размӕ Володин чи у, уый дзырдта, зӕгъгӕ, фӕсивӕдон парламенты депутатты паддзахадон думӕйы куысты ӕнгомдӕр архайын хъӕуы. Уыди дыууӕ азы размӕ, уӕдӕй рӕстӕг рацыди, Ирыстоны уыцы хъуыддагимӕ уавӕр куыд у. Ома Володинимӕ куысты нӕ, фӕлӕ мӕнӕ парламенты, цӕмӕй фӕсивӕдон парламенты уӕнгтӕ ӕнгомдӕр кусой, уыцы хъуыддаг куыд ӕвӕрд у? Афтӕ зӕгъдзӕн ма ис Мӕскуыйы фӕсивӕдон парламент Уӕрӕсейы. Мӕ дзы уырдӕм бацыдысты дыууӕ адӕймаджы Ирыстонӕй. Мӕ дзы сӕ иу уӕллаг парламент, ну, парламентӕй, иннӕ та мах уӕнг. Ӕмӕ Володин йӕ ныхасыл разы дӕн. Махӕн нӕ иу, уым нӕ хъуыдытӕ размӕ, куыд ӕй зӕгъон, дзуры, ӕххӕст кӕны, ууыл. Афтӕмӕй ма ис экспертон совет молодежный парламент Уӕрӕсейы. Уыцы экспертон советмӕ та бацыдысты, кӕд раст зӕгъдзынӕн, уӕд цыппар адӕймаджы нӕ фӕсивӕдон парламенты Ирыстонӕй. Нӕ цыппар адӕймаджы. Уыдон дӕр кусынц. Вӕййы сын дистанционный ӕмбырдтытӕ ӕмӕ афтӕ кусынц. Ӕмӕ Ирыстоны цы фарстатӕ ис, уыдон уым. Руслан, уыдон дӕр ивгӕ сты? Чи ацыди кусынмӕ уырдӕм ӕви уым баззадысты? Уыдон уым баззадысты. Уый тыххӕй ма Уӕрӕсейы фӕсивӕдон парламент уымӕн ис йӕхи сроктӕ. Фӕлӕ уым дӕр ӕмгъуыди. О, уӕдӕ ивдзысты. Зӕгъут-ма, лӕппутӕ, мыййаг ирон менталитет хъыгдары ӕрыгӕттӕн мӕнӕ политикӕй дарддӕр къахдзӕфтӕ кӕнын. Ӕмбарут мӕ цӕй тыххӕй зӕгъын уый? О. Кӕмдӕр ӕфсарм хистӕртӕй размӕ ма гӕпп кӕнӕм ахӕм хабӕрттӕ йедтӕ. Ныр уыцы хабӕрттӕ куы райдыдтой ам Ирыстоны мидӕг аразын, уӕд ӕй хистӕртӕ дӕр ӕмбӕрстой саразын. Мӕ уыцы фарст уӕд фылдӕр нӕ хистӕртӕм раттын хъӕуы, фӕлӕ гӕпп нӕ кӕнӕм, фӕлӕ нын цы бар раттынц? Уый кӕронмӕ сӕххӕст кӕнӕм, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Ирон ашы хабар ашы фӕсивӕды парламент куы нӕ хъуыдаид, ӕмӕ ирон ӕгъдӕуттӕм гӕсгӕ куы хъуыды кодтаиккой, уӕд ӕй мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ сарӕзтаиккой. Фӕлӕ хистӕртӕ ӕрбадтысты иу фынгыл, афтӕ зӕгъджысты ӕмӕ ахӕм ныхас рахастой ӕмӕ йӕ хъӕуы саразын. Сӕннӕ хъуамӕ уа. Мах куы сбадӕм бынатыл, уӕд нӕ фӕсивӕд та хъуамӕ фӕуа. Бафтауын ма йӕм, кӕд гӕнӕн ис бафтаудзынӕн ма. Зӕй иннӕрдӕм раздахин, ам менталитет, нӕ менталитет нын хъуамӕ ӕххуысгӕнӕг уа. Уый тыххӕй уыцы фсарм кӕстӕр, хистӕрмӕ кӕстӕрӕй хъуамӕ ӕнӕмӕнгдӕр уа. Ӕмӕ цы хъуыдытӕ нӕм ис ӕмӕ цы куыстмӕ бӕллӕм, уый рӕстмӕ фӕцӕуӕд. Мӕнмӕ гӕсгӕ дзы гӕппытӕ кӕнын дӕр никӕмӕ фӕфӕнды. Мӕнӕ бахатыр кӕн, кӕд раст сравнений нӕ уыдзӕни, фӕлӕ мӕнӕ кӕстӕр, ирон кӕстӕр ӕрыгонӕй асмӕ куы слӕууӕд, фӕлӕууы уырдыг хистӕртӕн ӕмӕ хъусы. Йӕ ам дӕр мӕнӕ куы хъусай, уӕддӕр уый цыдӕр иннӕ хабӕрттӕ сты. Нӕ политикӕ у тынг зын, хуымӕтӕг нӕу. Ӕмӕ дзы афтид хъусын дӕр уже цыдӕр пайда исдзынӕ. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ дзы уый тыххӕй ӕрхъуыды кодтой ӕмӕ кӕстӕрмӕ байхъусой, ӕмӕ кӕстӕр фӕсивӕд цы зӕгъынц, цӕмӕ бӕллынц, цӕуыл сӕ зӕрдӕ риссы абон. Ӕмӕ сӕ иу фарстатӕй та у, Мӕнӕ ӕз ме мбӕлттимӕ куыд дзурын, мӕ цалдӕр адӕймаджы дӕр мӕм бацыдысты. Фыццаджыдӕр фарста та уый тӕккӕ ирон ӕвзагыл, цӕмӕй дзурӕм, уый тыххӕй. Ома сымах уӕ хистӕртӕй разы стут? Да. Люда, мӕнӕ менталитеты коймӕ ма кӕд гӕнӕн и Люда, уӕд ма мӕ иу цыбыр цӕмӕ зӕгъын, менталитет мӕ афтӕ цӕмӕ акъахта, уымӕн ӕмӕ Ирыстон арӕх фехъусӕн вӕййы, зӕгъгӕ, дам, мах адӕм зивӕггӕнаг сты куыстмӕ. Уый уӕм цас раст кӕсы? Зивӕггӕнӕг куыстмӕ, ӕвӕццӕгӕн, алы адӕмыхатмӕ дӕр уыдзӕни, фӕлӕ чи змӕлы, уый змӕлдзӕни ӕмӕ кусдзӕни, мӕ йын уайдзӕни алцыдӕр царды мидӕг, ӕмӕ ныфсытӕ хистӕртӕй дӕр исдзӕни ӕмӕ йӕ йе мгӕрттӕй дӕр. Ӕз ӕй афтӕ зӕгъдзынӕн, алцыдӕр нӕм уыдзӕни хорз, уӕд. Нӕ уый ацы студийы, Давид, иумӕ дыууӕ хатты нӕ дзырдтам нӕ фӕсивӕдон парламенты нысаныл ӕмӕ йӕ мидисыл. Ӕмӕ иу иумӕ дыууӕ хатты уыцы фарст нӕ радтам, уӕддӕр уыцы пайдайы, зӕгъгӕ. Йе ркӕдгӕнӕни, уӕд ма зӕгъут, цавӕр социалон проекттӕ проекттыл кусы фӕсивӕдон парламент, мӕнӕ адӕмӕн пайда чи фӕуыдзӕн, адӕмӕн, зӕгъгӕ, фӕсивӕдӕн нӕ, уымӕн ӕмӕ фыццагдӕр уон сымах уыдонмӕ саразут, цавӕр социалон проекттыл кусы фӕсивӕдон парламент, ӕрыгӕттӕн пайда чи хӕссы, ахӕмтӕ? О, бирӕ нӕ дзурдзынӕн, фӕлӕ афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ нӕ куыст фыццаджыдӕр раздӕхтам кӕстӕр фӕлтӕрмӕ, скъолатӕм ӕмӕ студенттӕм мах. Ӕмӕ нӕ проект ӕмӕ мӕнӕ акцитӕ уыдысты уыдонимӕ баст. Сӕ иутӕ уыдысты махӕн дӕр не мбал горӕтгӕрон районӕй. Уый Георгий Хъӕцмӕзты, уый ахӕм проект раргом кодта. Афтид мах районы нӕ, фӕлӕ горӕты дӕр ӕмӕ ма Правобережный районы. Уый касти лекцитӕ нӕ Ирыстоны нӕ адӕмы кӕмӕй стӕм куыд ӕй зӕгъон? Сӕрыстыр. О, сӕрыстыр. Уыцы адӕмыл лекцитӕ дзырдта фӕсивӕдӕн, уый Абайты Васойыл, Магкаты Зурабыл ӕмӕ нӕ хъайтартыл бирӕ уыдысты. Уый, уый уын иу проект. Иннӕ проект та уыди Хъӕрхъуысты Георгий, кӕдӕй раст загътон иронау йӕ мыггаг, уый уымӕн та ахӕм проект уыди, ӕмӕ куыд ӕй зӕгъон, инвалидты Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн уыд, уыцы сывӕллӕттӕн райгом кодта клуб ӕмӕ боксӕй сын ӕнӕ мызд сын лӕвӕрын нӕ хъӕуы. Мӕнӕ сӕхи кӕм ирхӕфстой, боксӕй тренер дӕр ссардта, заманай тренер, мастер спорта ӕмӕ ёй дӕр тынг мӕнмӕ гӕсгӕ ахсджиаг хъуыддаг уыди. Стӕй ма мӕхи комитет культурӕйы цалдӕр проекты сарӕзтам, сӕ иу уыди инструментты, адӕмон инструментты конкурс. Нырма уал уыди нӕ районы, горӕтгӕрон районы, мӕхӕдӕг дӕр фӕндырӕй цӕгъдын, кусын, мӕ дыккаг куыст йемӕ баст у фӕндырӕй ахуыр кӕнын, йемӕ сӕрыстыр дӕн. Ӕмӕ абон фӕсивӕд Раргом кодтой сӕхи. Уыди нӕ конкурс Горӕтгӕрон районы 100 адӕймаджы дзы архайдтой, 100 адӕймаг ахъуыды кӕнут. Ой, хорз. Юра, цалынмӕ нӕ фестод, мӕнӕ фӕсивӕдӕй сӕ хорзы хабӕрттӕ сын куы нӕ кӕнай, уӕд сӕ ӕвӕццӕгӕн разӕнгард дӕр нӕ кӕндзынӕ. Мӕ ма уын ӕз уӕ парламенты проекттӕй дыууӕ зӕгъдзынӕн. Иу дзы хуыйны проект «Сила Осетии». Уыдон ахуыртӕ-иу кодтой зынгон спортсментимӕ, хъӕутӕм цыдысты, тренировкӕтӕ сын ӕвдыстой. Уый дӕр тынг хорз у. Ногӕй та хъӕуккаг сывӕллӕттӕн хъӕуы фылдӕр ӕвдисын, амонын афтӕ дарддӕр. Иннӕ иу уыдысты мӕнӕ иухаттон акцитӕ чи сты, зӕгъӕм, Анапӕмӕ ацыдысты уӕ фӕсивӕд. Мӕнӕ дзы фыдбылыз, ӕрдзон фыдбылыз куы рцыди, уӕд ӕмӕ уым фснайдтой. Стӕй тынг хорз ныхӕстӕ райстой. Ӕмӕ Курскы дӕр уыдысты нӕ лӕппутӕ. О, о, уый дӕр фехъуыстам. Гуманитарон куыст цы фӕкодтой. Федтат цас хорз хабӕрттӕ. Фӕлӕ иугӕр та культурӕйы кой скодтам, Давид мӕ фарст дӕумӕ уыдзӕн, фӕлӕ ма уӕддӕр мӕнӕ Русланмӕ фӕсидын мӕ зӕрдӕ агуры. Зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуы Людӕ иумӕ дыууӕ хатты нӕ ныхас кодтам, ууыл дӕр тынг хъӕрзынц культурӕйы хӕдзар цӕмӕ ххӕстӕй кӕй нӕ кусы, кӕнӕ та уӕвгӕ дӕр нӕй бӕлвырдӕй нӕ зонын хъуыддаг куыд у, уый. Ӕмӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд уым дӕр уӕ ныхас баппарут, кӕд, кӕд бантысдзӕн уын, уӕд цӕмӕдӕр гӕсгӕ худыс. Ӕнӕмӕнг. Мӕмӕ гӕсгӕ зонынц уыцы фарстатыл уым министрады дӕр ӕмӕ кусдзысты йыл. Ӕз дӕр ыл фӕхабар кӕндзынӕн. Хорз. Фӕлӕ, Давид, дӕу та цы бафӕрсинаг уыдтӕн. Загътай, курдиӕттӕ уӕм цӕуынц адӕмӕй, фӕлӕ мӕ фӕнды базонын, цавӕр адӕймагӕн ницы хуызы уыдзӕни парламенты уӕнг суӕвыны бар, стӕй йӕ куыд базондзыстут? Ирын ӕртӕ уавӕры мидӕг мах уыцы адӕймагӕн йӕ кандидатурӕ нӕ райсыстам, йӕ кандидатурӕ. Фыццаг у, мӕнӕ милицӕимӕ дӕн исты хабар куы рауадаид, мӕ мӕнӕ судими куы уадаис, кӕдӕй зӕгъун иронау. Закъон кӕддӕр чи фехӕлдта. Куы фӕрӕдыдаис, уӕд дын дӕ кандидатурӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕдӕр райсыстам. Административон ӕгъдау хӕлд дӕр нӕ цӕуы? Нӕ, нӕ. Административон нӕдӕр уголовон. Административон ма, хо. Цӕстӕй ацъын кӕндзыстут? Ууыл нӕ сӕстых кӕнӕм. Фӕлӕ мын уголовон хъуыддаджы мидӕг нӕ. Стӕй дыккаг та госслужащий куы уай, госслужащий искуы кусай исты ран, уӕд кӕнод хъуамӕ усы бынатӕй сисай дӕхи, кӕнӕд та хъуамӕ дӕ кандидатурӕ ма бадӕттай. Кӕнӕд уый, кӕнӕд той. Стӕй ӕртыккаг та дыууӕ гражданство дӕм куы уӕд. Ерын Чъребайы куы сӕрай, кӕнӕ та мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуы, мӕ дын уым дӕр, мам дӕр пропискӕ куы уа, уӕддӕр уыцы уавӕрты дӕр нӕ исӕм. Мӕ мӕнӕ усыртӕ. Ме иуӕй-иутӕ бамбӕхсынц. Мӕ уӕддӕр рабӕрӕг вӕййы. О, ерын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕуӕн фыццӕгӕм мӕ еду госуслугӕты уылты рабӕрӕг кӕнӕм, ма афтӕ уӕд кандидатурӕ нӕ райсӕм. Мӕнӕй фӕхабар кӕнӕм ӕртӕ боны мидӕг. Куыддӕр сӕрбаппарӕй гӕххӕттытӕ афтӕ ӕртӕ боны мидӕг ажурӕм ӕмӕ йын зӕгъӕм, райстам дӕ или та дӕ нӕ райстам. Ома дӕ раст бамбӕрстон, ома ахӕмтӕ дӕр уыди, нӕ? Бар кӕмӕн нӕй, уыдон. Нӕ, хорз, хорз у мӕнӕ ма нӕ уыди. Ӕвӕццӕгӕн, закъон хорз зонынц мӕ. Развӕлгъау ӕй снысан кодтой, цы хъуамӕ ӕмӕ цы нӕ уа, уый. Давид, иу хатт ма зӕгъӕм, ӕвзӕрстытӕ кӕд ацӕудзысты, фӕсивӕды кӕдмӕ фӕтагъд кӕнын хъӕуы сӕ гӕххӕттытӕ ӕрбарвитын сымахмӕ? Гӕххӕттытӕ хъӕуы ӕрвитын ӕртынӕм майы онг, ӕхсӕз сахаты онг, еуӕды боны онг уыдысты заявкӕтӕ исдзыстӕм ӕмӕ сыл кусдзыстӕм. Афтӕ та ӕвзӕрстытӕ уыдысты ӕртыккӕгӕм фынддӕсӕм июны онг, ӕртындӕсӕм июны аст сахатыл райсомӕй райдайдзысты мӕ фынддӕсӕм июны аст сахатыл изӕрӕй фӕуыдзысты. Мӕстӕй та ӕртӕ боны фӕстӕ базондзыстӕм ӕй, чи сты сӕрлӕуджытӕ уыдоны фӕсивӕды парламенты. Афтӕ та нырма дыууын фӕнджӕм майӕ иуӕндӕс июны хъуамӕ чидӕр схъӕлӕс кӕна, уыдоны дӕр хъуамӕ уыцы госуслугӕты уылты зарегистрировать скӕнай. Бамбӕрстам. Именно мой ӕнтыстытӕ хъуысӕнт фӕсивӕд. Бузныг. Бузныг сымахӕн. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Сымахимӕ та зынаргъ ӕмбӕлттӕ сӕмбӕлдзыстӕм иу цалдӕр минуты фӕстӕ. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ равдыст ӕмӕ ныртӕккӕ цы кадртӕ фендзыстут, уыдон адӕм систой Волгограды. Уаддымгӕ ӕмӕ тыхджын къӕвдатӕ сӕ разӕй ахастой цирк Шапитойы сӕр. Адӕмӕй хъыгдард ничи баййӕфта. Фыдбылыз ӕрцыд ӕхсӕвыгон. Дымгӕйы тагъдад цыбыр рӕстӕгмӕ схӕццӕ 30 метры секундмӕ ӕмӕ цирчы сӕр уыцы фӕлварӕнӕн нӕ бафӕрӕзта. Йӕ кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй синоптикты рагацау бӕрӕггӕнӕнты ахӕм фыдбӕллӕхтӕ нӕ уыд. Уымӕ гӕсгӕ та уаддымгӕмӕ цӕттӕ нӕ разындысты. Цирчы сӕр цалцӕг кӕнынӕн нал бӕззы. Ницыуал пайда ис техникон кусӕнгӕрзтӕй, стӕй рухсгӕнӕн системӕйы дӕр. Бӕлвырд у, Шапитойы гастрольтӕ Волгограды ӕндӕр ӕмгъуыдмӕ аргъӕвын кӕй хъӕудзӕн, уый. Адӕмӕн фӕстӕмӕ радтой билет дӕр. Артисттӕ сӕхи тыхтӕй архайынц, сӕ циркӕй ма цы аирвӕзт, уый бафснайыныл. Фӕдзӕхст кӕй нӕ уыдысты, уый аххосӕй фиддонтӕ дӕр нӕ райсдзысты. Афтӕмӕй та сын развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕрдзон фыдбылыз зиан ӕрхаста дӕсгай милуан сомты бӕрц. Фӕлӕ сӕ ныфс нӕ асаст. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ программӕ дарддӕр сног кӕндзысты, стӕй хатдзӕгтӕ дӕр скӕндзысты ацы фыдбӕллӕхы фӕстӕ. Дарддӕр нӕ программӕйы куыст кӕнӕм ӕмӕ республикӕйы фӕзынд ӕмӕ кусын райдыдта кады националон чиныджы сайт «Слава Алании», зӕгъгӕ. Йӕ фӕрстыл ын фенӕн ис, нӕ адӕмӕй намысджынӕй чи фӕцард, ном канд йӕхицӕн нӕ, фӕлӕ йӕ фыдыбӕстӕйӕн чи фӕкодта, уыдоны хуызистытӕ. Сӕ цард дӕнцӕгӕн хӕссинаг, сӕ хъуыддӕгтӕ разӕнгард уӕвыны хос фидӕны фӕлтӕртӕн. Алы адӕймагӕн дӕр дзы ис йӕхи истори, фӕлӕ йӕ иу дӕр райгуырӕн зӕххӕй хицӕн нӕ кодта. Сӕ куыст та сахадыдта ӕппӕт бӕстӕйы фӕрныгадыл. Кады националон чиныджы сайты тыххӕй мах бафӕндыд бӕлвырддӕр базонын. Уымӕ гӕсгӕ нӕм студимӕ саккаг кодта йӕ саразӕг Елбайты Аслӕнбег. Ӕмӕ Аслӕнбег, дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз. Дӕ хорзӕхӕй, Аслӕнбег, уӕддӕр циу йӕ нысан дӕ проектӕн, цӕмӕй ӕрхъуыды кодтай? Ацы проектӕн йӕ сӕйраг нысан уыдис уый мидӕгмӕ ӕрӕмбырд кӕнын Ирыстоны намысджындӕр адӕмы биографиты иу сайтмӕ. Цӕмӕй мӕ бон зӕгъын у афтӕ, ӕмӕ Ирыстоны ахӕм мыггаг нӕй, кӕцытӕм нӕ уыдис ӕмӕ нӕй ахӕм хистӕртӕ ӕмӕ кӕстӕртӕ, кӕцыты ӕнтыстдзинӕдтӕ, ӕнтыстытӕ Ирыстоны кадыл нӕ бафтыдтой ӕмӕ йӕ не сырӕзын кодтой. Ӕмӕ куыд ӕвзӕрст цыдысты, зӕгъӕм, цавӕр дӕсныйӕдтӕ дзы раргом кодтат, стӕй куыд иуырдӕм бахауӕн, зӕгъӕм, гыццыл сгуыхт дӕр йӕ къухы кӕмӕн бафтыди, фӕлӕ кадджынӕй цӕры, уый дӕр бахаудзӕни уыцы сайтмӕ? Мӕ бон афтӕ зӕгъын у, что уыцы сайты бынат алкӕмӕн дӕр ис, Ирыстоны кадыл чи Ирыстоны кад чи фӕфылдӕр кӕна, уымӕн дзы алкӕмӕн дӕр ис бынат. Фӕлӕ сайт дихгонд у именно дӕр дӕсныйадтӕм гӕсгӕ. Ис дзы паддзахадон кусджыты раздел, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны раздел, образованийы, культурӕйы, паддзахадон службӕты раздел. Куы зӕгъын, алы дӕсныйадӕн дӕр дзы ис бынат ӕмӕ Бызы разындзӕн. Ерзы абоны онг цал уацыйы статьятӕ кӕй хонынц, уыдон бӕрӕггонд у? Мӕ бон зӕгъын у афтӕ, ӕмӕ уыцы сайтыл нырма бирӕ нӕма кусӕм. Уал нырмӕты сымбырд кодтам къамты ӕмӕ гыццыл абзацты Хъусынгӕнинӕгтӕ? Гыццыл хъусынгӕнинӕгтӕ. Ӕмбырд кӕныны кой скодтай, Аслӕнбег, ӕмӕ ма зӕгъ, куыд ын ӕмбырд кодтат уӕвгӕ ӕрмӕджытӕ? Чи ӕвзӕрста, мӕнӕ уый кады аккаг у, мӕнӕ уый нырма бынтон кадджын нӕма у, уыцы хъуыддӕгтӕ чи кодта? Уыцы бар радтам паддзахадон хайадтӕн. Ацы боны онг ӕрвыст ӕрцыдис писмотӕ министерствотӕм, министрадтӕм, районты сӕргълӕуджытӕм, профсоюзон организацитӕм, цӕмӕй равдисой бар кӕмӕ дарынц, уыцы сгуыхт адӕмы. Ма сын цӕмӕй ӕрбарвитой сӕ биографитӕ, сӕ къамтӕ. Аслан, ма сымах та кӕй номӕй фӕдзурут? Цавӕрдӕр организаци стут ӕви мӕнӕ хи хъӕппӕрисадон къорд? Уый ацы проект арӕзт ӕрцыдис мӕхи хъӕппӕрисӕй. Ӕнӕуый баст уыдис медицинӕимӕ йӕ райдианы. Мӕхӕдӕг фӕдӕн медицинон институт, мӕ фӕндыдис мӕ ныффыссын иу афӕдзы размӕ уацхъуыд мӕ мыггаджы кадджындӕр лӕгтӕй иу номыл. Елбайты Дзандары номыл, кӕцы уыдис республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады бындур ӕвӕрджытӕй иу. 1924 азӕй 1935 азмӕ уыдис областной отдел здравоохранения сӕргълӕууӕг. Уый Советон Цӕдисы Цӕгат Ирыстоны автономный область куы сырӕзтис, Конд куы рцыдис, уӕд ӕй сӕвӕрдтой ӕмӕ, куыд загътон, афтӕ 1920 цыппӕрӕм азы, 35 азмӕ уыдис йӕ сӕргълӕууӕг. Аслӕнбег раст зӕгъ, Елбайты Дзандар ӕппӕты фыццаг уыди, сайты чи фӕзынд, уыдон. Ӕнӕмӕнг. Ӕнӕмӕнг. Ӕргом ныхасы къӕм нӕй. Аслан, науи та куы мбырд кодтай ӕрмӕджытӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, иу номер ӕргом кодтай, мӕнӕ ма кӕс, мӕнӕ ай тыххӕй куы нӕ зыдтон. Диссаг дӕм дзы цы фӕкасти, кӕй тыххӕй ӕрмӕджытӕ ӕмбырдгӕнгӕйӕ? Стӕй, ну, куыд фӕцӕуы уыцы хъуыддаг, куыд сӕ фембырд кӕнут? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕхӕдӕг дӕр сӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ зыдтаин, ахӕм ахӕм адӕмтӕ нӕм кӕй уыдис, ахӕм хистӕртӕ нӕм кӕй уыдис, ахӕм кӕстӕртӕ нӕм кӕй ис, уый мӕхӕдӕг дӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ базыдтаин, ацы проект куы нӕ уыдаид, уӕд. Мӕ бон ма зӕгъын у афтӕ, ӕмӕ хъыгагӕн, информаци ӕрыгон адӕмыл ис, фӕлӕ зӕронд адӕмыл та нӕй. Германы Дзандары кой та ракӕндзыстӕм. Информаци, как говорится, по, по крупинкам афтӕ фембырд кодтон. Архивы, интернеты, фӕлӕ информаци тынг гыццыл ис. Ӕрыгон адӕмыл бирӕ ис, зӕрӕдтыл та нӕ. Фӕлӕ зӕронд адӕм дӕр тынг стыр бындур ӕрывӕрдтой Ирыстонӕн. Йӕ райдайӕнӕй ацы боны онгты ма хъыгаг уыдзӕнис, сӕ ном рох бынаты куы баззайа, уӕд. Уӕвгӕ цы диссаг у, уыдоныл нӕй информаци, ӕрыгӕттыл та ис. Афтӕмӕй бындурвӕрджытӕ уыдон Афтӕмӕй бындурвӕрджытӕ уыдон. Уый, ӕвӕццӕгӕн, кӕд мӕнӕ нырыккон технологитимӕ баст у, уымӕн мӕ иууылдӕр телефонтӕ ӕмӕ алцыты куыст кӕнынц цыма. Фӕлӕ Аслан, чысыл раздӕр афтӕ загътай, зӕгъгӕ, районтӕм арвыстат хъусынгӕнинӕгтӕ, цӕмӕй уын радтой. Ӕмӕ цас разӕнгард сты районты уыцы хъусынгӕнинӕгтӕ сымахмӕ рарвитыны тыххӕй? Мӕнмӕ гӕсгӕ сын куыстӕн ӕвдӕр бирӕ и, фӕлӕ сӕ бамбӕрстон мӕнмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ сӕ хъус дарын сӕ нӕ зонын, ацы боны онг тынг гыццыл информаци дӕттынц, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ райсом хуыздӕр уыдзӕнис хабар. Оптимисттӕ ӕви? Оптимист. Уый ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ хицӕн хайӕдтӕ дзы куы нӕ уа, уымӕн ӕмӕ махмӕ афтӕ у. Хъуамӕ алы хъуыддагӕн дӕр уа хицӕн хайад, уымӕн разамонӕг, уымӕн дӕлбар адӕм. Кӕнӕ та дзы бынӕй бафыссӕнт. Мӕнӕ ацы хъуыддӕгтӕн базонынӕн нын баххуыс кодта, зӕгъӕм, Ӕрыдон, ӕз дӕр Ӕрыдоны районӕй куыд райдайын, Ӕрыдоны район, Мӕздӕджы район, горӕтгӕронмӕ афтӕ дарддӕр иннӕ районтӕ, уӕд кӕд фӕразӕнгард Афтӕ дӕр ӕмбӕлы алы адӕймаг кӕй бахӕссой, кӕй раргом кӕной кады чиныгмӕ, уым нӕ бон уыдзӕнис бафыссын ацы лӕджы раргом кодта Еусы организаци, Еусы администраци, Еусы министрад. Федтай, уый дӕр хорз у. Уый сӕ разӕнгард кӕндзӕн, ӕвӕццӕгӕн, тынгдӕр. Ӕнӕмӕнг. Аслан, цы бафӕрсинаг уыдтӕн? О, мӕнӕ дзы цы хӕйттӕм гӕсгӕ ӕмбырд кӕнут адӕмы, йодоммӕ гӕсгӕ дӕ бон куыд зӕгъын у, ӕппӕты фылдӕр сгуыхтдзинӕдтӕ кӕцы къабазы раргом кодтой ирӕттӕ? Медицинӕйы, ӕфсӕддон хъуыддаджы, наукӕйы? Ӕнӕмӕнг ӕфсӕддон хъуыддаджы, фӕлӕ культурӕйы дӕр фысджыты астӕу дӕр тынг бирӕ ис сгуыхт адӕм. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ культурӕ ма ӕфсады. Федтай цы диссӕгтӕй? Асланбег афтӕ загъта, фӕсидтыстӕм уӕвгӕ районтӕм ӕмӕ йӕ куыд искуыдӕй бӕрӕг кӕндзыстут, ныртӕккӕ нӕ кӕд исчи фехъуыста уым, уӕд райсом куы ныххӕррӕтт кӕной мӕ бӕстӕ ӕрмӕг куы суа. Фӕлӕ искуыд Бӕрӕг кӕндзыстут, цас раст сты уыцы ӕрмӕджытӕ? Ӕви ма куыд цӕудзӕн уыцы куыст? Ӕнӕмӕнг цӕудзӕни мониторинггонд интернеты, архивты, библиотекӕты, музейтимӕ, уыдон баст цӕудзысты, уыцы куыст баст цӕудзӕнис уыдонимӕ. Сайтмӕ иунӕг статья дӕр нӕ бахаудзӕнис ӕнӕбӕлвырдгондӕй. Ӕнӕбӕлвырдгондӕй. Уыцы сайтмӕ уацтӕ сымах хӕсдзыстут ӕви мӕнӕ Википедийы куыд у, кӕмӕнфӕнды дӕр йӕ бон бацӕуын, уымӕ цыдӕртӕ афыссын йӕ бон у? Уыцы сайт редактироваться кӕндзӕнис нӕм мӕхӕдӕг, ну, мӕхицӕй. Мӕ ӕнӕбӕрӕггонд информаци дзы публиковатгонд точно не рцӕудзӕнис. Цӕмӕ дӕ бафарстон, Аслан, уый бамбӕрстай, нӕ уымӕн мӕ махмӕ уарзынц кӕмдӕр хиппӕлӕн ныхӕстӕ кӕнын, кӕнӕ мӕнӕ хион зонгӕ, уый дӕр дзы куы фӕзынид, зӕгъгӕ, уыцы сайты, ӕмӕ уыдӕттӕй фӕтӕрсы адӕймаг, ӕнӕраст хабӕрттӕ дзы куы фӕзына, зӕгъгӕ, уымӕй. Фӕлӕ иугӕр афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ сӕм адӕймаг дӕхӕдӕг, зӕгъӕм, дӕ цӕст дардзынӕ, уӕд уый хорз у. Стӕй ма иу хъуыддаг. Кӕй дзы равӕрдтат, уыдоны хӕстӕджытӕ уын истӕмӕй феххуыс сты? Уыдоны хӕстӕджытӕм нӕхи нӕма бахаттам. Уый уже уый уыдзӕнис дыккаг этап. Фыццаг уал нӕхи бахаттам, куыд загътон, афтӕ министрадтӕм, районы сӕргълӕуджытӕм, цӕмӕй уал ӕнӕном ядӕй ӕнӕном дардӕй уал цӕмӕй нын уыдон ӕрбарвитой, кӕй ӕвдисынмӕ хъавынц уыдоны, что уже нӕхӕдӕг райдайдзыстӕм агурын непосредственно пофамильно. Аслан, ма уӕд цыфӕнды хъуыддаджы дӕр фӕрӕзтӕ фӕхъӕуы. Кӕцӕй уӕм цӕуынц уыдон? Уыцы фӕрӕз Стӕй дзы бирӕ хӕрдзтӕ хъӕуы. Уыйас хардз нӕ хъӕуы. Нырма уал мӕхи фӕрӕзтӕй дарддӕр кӕсдзыстӕм. Афтӕ зӕгъыс, медицинӕйыл уыди дӕ ахуырад. Ныртӕккӕ кӕныс сайты куыст дӕр ма. Уый дӕ, мыййаг, медицинӕ атыдта ӕви ма? Уый ма медицинӕйы нӕ атыдта. Хъыгагӕн, ацы бон мӕ бон зӕгъын у, что медицинӕйы кусгӕ дӕр нӕ кӕнын, фӕлӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, мӕ зӕрдӕ дардзынӕн, искӕд фӕстӕмӕ мӕхи куыстмӕ куыд бахизон, афтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр, Аслан, Ернам ныртӕккӕ хъусынц Ирыстоны цӕрджытӕ ӕмӕ ды дзурыс бирӕ мыггӕгтӕ, алы къабӕзтӕ се сгуыхтдзинад равдыстой. Ирон адӕймаг уарзы, цӕмӕй йын йӕ мыггаг фехъусын кӕной, цӕмӕй йын йӕ мыггаджы минӕвӕрттӕй кӕйдӕр тыххӕй зӕгъой. Ды дӕхи оны кой ракодтай, фӕлӕ ма цавӕр мыггӕгтӕ бахахх кӕнис ды, мӕнӕ Ирыстонӕн кад чи скодта, фыццагдӕр рӕнхъыты чи сты? Мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕ уыдзӕнис, иу куы фӕбӕрзонддӕр кӕнӕм, иннӕ куы фӕдӕлдӕр кӕнӕм, уӕд уыцы мыггӕгтӕ нӕ иугуырдӕр зонӕн. Райдайдзыстӕм Хетӕгкаты Къостайы, Плиты Иссӕйы. Къоста дӕр дзы Къоста дӕр уым? Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Цӕуылнӕ хъуамӕ ма зоной фӕсивӕд иугуыр мыггӕгтӕ дӕр ӕмӕ цӕуылнӕ сӕ хъуамӕ ма кӕсой? Фӕлӕ мӕнӕ ӕбӕрӕг мыггӕгты Къостаимӕ исӕй чи нӕ зоны, ахӕм ӕвӕццӕгӕнӕй, фӕлӕ ӕбӕрӕг мыггӕгтӕй та кӕй зӕгъис, дӕ зӕрдӕ дзы чи рлӕудзӕн? Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ цӕуылнӕ хъуамӕ ма зоной фӕсивӕд Билаонты Долоресы дӕр кӕцы уыдис музыкалон кусӕг. Куы зӕгъын, ахӕм ныртӕккӕ мӕнмӕ гӕсгӕ бынтон раст нӕ уыдзӕнис, иу хабар дзы куы ракӕнӕм ӕмӕ дзы иннӕйы куы ныууадзӕм. Фӕхӕрам уыдзысты. О, мӕнмӕ гӕсгӕ сайтмӕ кӕй фӕнды бон дӕр у бахизынмӕ, иугуыр мыггӕгтӕ дӕр фендзыстӕм. Аслан, уӕвгӕ нӕ адӕмы истори ӕвдисӕг проекттӕ бирӕ сты, нӕ? Ды ма сыл бафтыдтай мӕнӕ дӕ сайтӕй ноджыдӕр иу, цӕмӕй хицӕн кӕны уӕддӕр иннӕтӕй, афтӕ, цӕмӕй адӕймаг афтӕ зӕгъа, мӕнӕ ахӕм цыдӕр базыдтон, ӕндӕр ӕй никуы федтон, зӕгъгӕ. Кады чиныгы проект куы райсӕм, уӕд уый у чиныг. Уырыссагау зӕгъдзыстӕм база данных, кӕцымӕ кӕцы афон дӕр, кӕцӕйфӕнды дӕр дӕ бон у бахизын ӕмӕ ӕркӕсын. Мӕ иутӕм уже куы ркӕсай, иутӕ культурӕйы кусджытӕм куы ркӕсай, телеуынады кусджытӕм куы ркӕсай, уӕд ӕнӕмӕнг фӕстӕмӕ куы рахизай сӕйраг страницӕмӕ, уӕд ма дӕ ӕндӕр искӕм дӕр, ӕндӕр иннӕ кусджытӕм дӕр фӕнддзӕни ӕркӕсын. Чи фесгуыхтис Ирыстоны уыдонмӕ. Мӕ уыдонмӕ дӕр бахиздзынӕ, мӕ уым дӕр дӕ бон уыдзӕнис ӕркӕсын. Людӕ мӕнмӕ гӕсгӕ телеуынынады кусджыты кой хуымӕтӕджы не скодта. Нӕхицӕн бынӕттӕ бакуыста мӕнмӕ гӕсгӕ сайты. Уый махӕй аразгӕ бӕргӕ нӕу, фӕлӕ дзы читӕ уаид, уый зонын. Зӕгъ-ма, Аслан, ацы фӕрӕзӕн ӕрмӕстдӕр электрон хуыз уыдзӕни? Ӕнӕуи мӕ планы ис фыццаг уал электрон хуызы, уый фӕстӕ та мӕ фӕнддзӕнис чиныг дӕр скӕнын. Фӕлӕ уый уже паддзахадон хайадтӕ уыдо куы нӕ фӕкӕсой, уӕд зын уыдзӕн. Зын уыдзӕн исты. Ну, Тасан, цавӕр ахаст вӕййы? Ер куы фехъусын кӕныс муниципалон скондты дӕр, министрадты дӕр, ахӕм хъуыддаг аразыс, уӕд сӕ ахаст цавӕр вӕййы, цы феныс? Фыццаджыдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ бафӕрсынц, кӕмӕй конд у ацы проект. Кӕмӕй, ома куыд? Паддзахадон статус ын ис ӕви общественный статус ис, фыццаджыдӕр йӕ фӕфӕрсынц. Ӕмӕ уый цӕуыл сахады, зӕгъӕм, ӕхсӕнадон статус ын куы вӕййы, уӕд? Мӕнмӕ гӕсгӕ, паддзахадон статус ын куы уа, уӕд адӕм фылдӕр бынаты кусджытӕ. фылдӕр сӕ цӕст дардзысты. Ӕмӕ уыцы хъуыды дӕ зӕрды искуы асӕттыни ӕви Ӕнӕмӕнг. Мӕнӕ уал ӕй бацалцӕг кӕнон проект, сайт суалӕй ӕмбырд кӕнон, что мӕ зӕрды ис балӕвар кӕнынӕй республикӕйӕн, цӕмӕй йын уже радтой паддзахадон статус дӕр. Ӕнӕмӕнгӕй мӕхӕдӕг дӕр дзы бар куыд нӕ дардзынӕн, ӕмӕ дзы мӕхӕдӕг дӕр куыд нӕ кусдзынӕн, фӕлӕ мӕ фӕнддзӕнис республикӕйӕн балӕвар кӕнын. Уый цы хорз у, диссаджы лӕвар у. Загътай, алыхуызон къабӕзты адӕм дзы хаст ӕрцыдысты, ӕмӕ уый иуӕй ӕвдисӕг у нӕ адӕмы истори, ӕвдисӕн, растдӕр зӕгъгӕй та. Дӕумӕ гӕсгӕ, фӕстаг рӕстӕг историмӕ фылдӕр ргом здахын райдыдтам? Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Фӕстаг хабӕрттӕм куы ркӕсӕм, уӕд нӕ историйы дӕр нын фӕсарӕнтӕй дӕр, иннӕ паддзахадтӕй дӕр нӕ истори нын давынмӕ хъавынц. Мӕ нӕхӕдӕг нӕ истори куы нӕ бахъахъхъӕнӕм, мӕ йӕ кӕстӕртӕн куы нӕ радзурӕм, мӕ йӕ куы нӕ раттӕм кӕстӕртӕн, уӕд кӕстӕртӕ дӕр ӕй нӕ зондзысты. Мӕ уый мӕнмӕ гӕсгӕ афтид Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ талынгмӕ хоны. Куыд фӕзӕгъынц, дӕ зноныккон бон куы нӕ зонай, уӕд дӕ райсомы бон дӕр ницы у. Аслан, зӕгъ-ма, мӕнӕ ма дӕ хуызӕн чи кусы ӕмӕ мӕн афтӕ йӕ зӕрдӕ кӕмӕн риссы, цӕмӕй ма ферох уа уыцы истори, ахӕмты искӕй зоныс, мыййаг, кӕд уӕ тыхтӕ куы рбаиу уаиккой, уӕд ахадгӕдӕр уаид уӕ хъуыддаг? Зонгӕ куыннӕ кӕнын, фӕлӕ ацы бонмӕ уал мӕхӕдӕг иунӕгӕй кусын. Мӕ зӕрдӕ дарын, райсом хабар фӕхуыздӕр уыдзӕнис, мӕ иунӕгӕй нал уыдзынӕн, фӕлӕ уӕ равдыстмӕ гӕсгӕ дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, исчитӕ мӕ фарсмӕ ӕрбалӕудзӕнис, мӕ ацы хъуыддаг нырмӕ цы сырӕзыдис, уымӕй мӕнмӕ гӕсгӕ 100 хатты тынгдӕр дӕр хъуамӕ сырӕза. Мадӕ цы хуызы ххуыс хъӕуы, Аслан? Информацион. Ӕмбырд кӕнын. Ӕмбырд кӕнын. О. Ома дӕ фӕнды, цӕмӕй ма дӕ фарсмӕ исчи ӕрбалӕууа? Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Мӕ уый тыххӕй куы зӕгъын, мӕхи бахаттон структурӕтӕн, паддзахадон структурӕтӕн дӕр уый тыххӕй, цӕмӕй мӕм фӕкӕсой биографитӕ сӕмбырд кӕнынмӕ, къамтӕ сӕмбырд кӕнынмӕ. Ирман, ӕвӕццӕгӕн, уӕддӕр адӕймаг пайда куы нӕ уына ӕмӕ куы нӕ зона, уӕд ын зын вӕййы цавӕрдӕр хъуыддӕгты райдайын, уӕлдайдӕр фӕсивӕдӕй. Нӕ уый афтӕ ахъуыды кодтон. Зӕгъӕм, историон факультетмӕ бацыдтӕ, ӕххуыс цы бацагуырдтай ӕмӕ загътай, амӕй рауайдзӕни, чи зоны, мӕ дипломон кӕнӕ та диссертацион куыст дӕр, уымӕн дзы уӕвӕн ис, мӕ уыйбӕрц ӕрмӕг дзы уыныс, уӕвгӕ та цӕуыннӕ? Ӕнӕмӕнг. Иу адӕймаджы райс кӕнӕ та иу къабаз, ӕмӕ уымӕй размӕ ацыдтӕ ӕмӕ дзы хӕйттӕй ныффыссӕн и дзӕбӕх куыстмӕ гӕсгӕ. Ис, ис. Уый дӕр хорз уаид, нӕ? Уый дӕр хорз уаид. Аслан, хорз хъуыды у. Дӕ цӕрӕнбонты бирӕ. Табуафси. Ӕхсӕны ма исӕм уымӕн. Аслан, иу хабар ма. Мӕнӕ кӕд ӕххуысмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсыс, кӕд дӕхӕдӕг дӕр агурыс уыцы ххуыс ӕмӕ дӕм кӕд чи байхъуса, уыдон дӕр ис, уӕд проект ӕвӕццӕгӕн фӕуӕрӕхдӕр уыдзӕни. Ӕнӕмӕнг. Куыдӕй? Куыд загътон, афтӕмӕй паддзахадон статус ӕмвӕрд куы рцӕуа, уӕд куыд ӕй зӕгъӕм, общественностьмӕ фылдӕр ӕхсӕнадмӕ фылдӕр рахиздзӕнис. Мӕ дзы фылдӕр пайдагонд дӕр цӕудзӕнис. Мӕнмӕ гӕсгӕ цымыдисаг цымыдис ма хъуамӕ уа скъолайы кусджытӕн дӕр, кӕцытӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сӕхимӕ ахӕм хӕс куы райсой ӕмӕ афтид иу адӕймагы тыххӕй вечертӕ куы нӕ кӕной, фӕлӕ фӕлӕ къабӕзтӕм гӕсгӕ къабӕзтӕм гӕсгӕ сӕ куы кӕной алы едмӕ дӕр бӕрӕгбонмӕ дӕр, уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ хорз уыдзӕнис. Что от сайтӕй куы пользоваться кӕной, пайдадзинад сӕ куы исой, уӕд. Ӕмӕ уӕд нӕ тӕрсыс, Аслан, зӕгъӕм, мӕнӕ дын куы апарахат уа, уӕд фӕзындзӕн эксперттӕ ӕмӕ дын зӕгъдзысты, мын ай та чи у, ай ардӕм хӕссына аккаг нӕ уыди. Ахӕм хабӕрттӕ дӕр гӕнӕн ис мӕ уыдзӕни? Гӕнӕн ис мӕ уыдзӕнис, фӕлӕ, куы зӕгъын, мӕхи номӕй уыцы сайтмӕ иунӕг адӕймаг хаст дӕр не рцӕудзӕнис. Афтиддӕр хаст уыдзысты уыдон, кӕцытӕ раргом кодтой министрады кусджыты, правительствойы, районты, паддзахадон хайадтӕ кӕй раргом кӕной ӕмӕ кӕй ӕрбадӕттой. Афтиддӕр уыдон. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, архивон службӕты дӕр йӕ ныхас чи зӕгъа, уыдоны фӕрцы. Ӕндӕр куы зӕгъын, Елбайты Аслӕнбегы номӕй дзы иунӕг адӕймаг дӕр нӕ уыдзӕнис. Асланы бафӕндыди мӕ бахаста, ахӕм дзы нӕ уыдзӕн. Дзандар дзы уыди. Дзандар йӕ ном бакуыста, уымӕ гӕсгӕ. Уый бындуры бӕрӕг. Аслӕнбег, зӕгъ-ма, дӕ проект ӕмткӕй райсгӕ бӕттыс ахӕм бӕрзонд ныхӕстӕ ракӕнӕм, фӕлӕ нацийы райрӕзтимӕ дӕ хъуыды ма фӕбӕлвырд кӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Ирыстоны хъӕбул йӕхи чи нымайы, уый у Ирыстонӕн йӕ кӕсӕн. Мӕ алчидӕр нӕ хъуамӕ куса йӕ Ирыстоны кад кадджындӕр кӕнынмӕ, Ирыстоны фӕбӕлвырддӕр ма йӕ ном йӕ ном фӕбӕлвырддӕр кӕнын хо. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы проект у уымӕн ӕвдисӕн, мӕ Ирыстонӕн цы фидар бындурӕвӕрд ӕрцыдис, мӕ кӕстӕртӕн дӕр хъуамӕ уа ӕвдисӕн, афтид кӕстӕртӕн нӕ хистӕртӕн дӕр, кӕстӕртӕн та сӕхи куыд ӕй ӕмбарой, мӕнӕ ацы хистӕртӕ ацы кад сӕвӕрдтой, мӕ уымӕй бындӕр йед кӕнӕн уадзӕн нӕй, уый хъуамӕ ӕмбарой кӕстӕртӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы проект уымӕн дӕр конд у, мӕ уыцы хъуыды ӕрыгон фӕсивӕдӕн дӕр пайда у йӕ цардӕн. Пайда цӕмӕй уа, хо. Имӕ дын бантысӕт, Аслан. Стыр бузныг. Стыр бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, тынг цымыдисӕй дӕм байхъуыстам. Бузныг. Цыдӕр ма дӕ зӕгъын Цыдӕр ма мӕ зӕгъын фӕнды. Сӕрмагондӕй ма мӕ фӕнды уын тынг стыр арфӕ ракӕнын. Ирон ныхас дӕр ма, дыгурон ныхас дӕр телеуынадӕй кӕй нӕ хицӕн кӕны, уый тыххӕй. Мӕ уӕ цӕрӕнбонтӕ бирӕ, тынг стыр арфӕ уын кӕнын. Афтид мӕхи номӕй нӕ, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ иугуыр Ирыстоны адӕмы номӕй дӕр мӕ бон райарфӕ кӕнын у. Афтӕмӕй уӕ цӕрӕнбонтӕ бирӕ. Бузныг. Бузныг. Кадджын ӕмӕ рог бонтӕ уӕ царды фылдӕр уӕд сымахӕн дӕр зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Нӕ фӕстӕ эфирмӕ рацӕудзысты информацион службӕйы кусджытӕ. Майрӕмбонӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты уырыссаг ӕвзагыл. Фӕлӕ ма нӕ фӕнды, райсом дыууын цыппӕрӕм май йе скъолайы фӕстаг дзӕнгӕрӕг чи фехъусдзӕн, уыцы фӕсивӕды тыххӕй зӕгъын. Акъахдзӕф кӕндзысты царды уӕрӕх фӕндагыл, ӕмӕ сын рӕстмӕ фӕуӕд. Ӕрыгон адӕймаг бӕллицтӕ ӕххӕсты вӕййы, ӕмӕ сын нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй ӕнтыстджынӕй сӕ сӕххӕст кӕной. Уӕдӕ райсом Дзӕуджыхъӕуы тӕмӕнтӕ калдзӕн дидинджыты хуызӕн фӕсивӕдӕй. Уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут. Хӕрзизӕр. Ӕнӕниз ут, ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм.